an rak theih khawh cio nakhnga a zaangfah tein share tein rak kan bawm ve cio hram u ti te kha forhfial kan hun in duh ṭhan ta na ta mi hna si. Atu hi a voi thumnak a si. Khrihfabu kong a si tikah practical tu lio i current issue, contemporary issue hi tam ngaingai i i lungthin kiak kawi he ngai ahcun keimah hlah maw a ka ti ti i koi awk dengmang phun zong khi kan biahalnak chungah khan tampi in rak um kho men. Khakha pumpak siloah Khrihfabu pakhat khat cherhchan i halmi siloin Bible cherhchan in atu i kan tonmi thil zeitindah kan phisin lai? Bible cherhchan in atu kan tonmi hi zei khi dah thil hmaan a si timi kan hngalh khawhnak hnga ding caah halmi an si timi thinlung te he khan a ngaitu zong nih nan rak kan ngaihpiak nak lai zaangfah kan i nawl hna. Ahcun tuzan i kan biahalmi kan vun thawk than tiah khan kan hnulei zarh i an rak hal cangmi i bialehnak i kan rak telh khawh deuh lomi tete kha ka rak chim cang bantukin kan rak zoh kan rak zoh ṭhan tikah hi te hi kan hrialpiak rua hna vun hal ta duak a hau ko tiah kan timi tete vun kir hnawh ṭhannak ta kan kan nei lai i a pakhatnak ah ka hin numa timi nu Thawng Thawng nu nih a vun halmi Daniel dal riat cang 14nak zinglei zanlei raithawinak 2300 ve a tlin tikah biakinn cu remh ṭhan a si lai timi hi kum sarih harnak chung caan a chim duhmi maw a si? An sullam nan vun kan fianh kho hnga maw? tiah a ti. Daniel a ngan pariat caang 14nak i raithawinak kong a chimmi khi zinglei zanlei raithawinak 2300 a tlin tikah biakinn remh ṭhan a si te lai timi kha zei kong dah a chim duhmi si, zei tik caan i a cang te dingmi kong dah a chimmi si ti kha kan hnulei zarh i an halmi si i kha te kha hika hin kan siapa nih fianternak a hun kan ngeih a hun kan ngeih ta lai i kha a fianter pah in khan zeimaw a dangdang tete introduce bantuk i a vun chim chap a duhmi um ahcun amah i rem ti ningin caan a vun lak te lai. Siseh, tampi lawmhnak ka nei. Atu bantukin ramsung ramleng ummi kan Chin miphun a hleice in kakip kan umnak hmun ah Pathian nan rak tlaihchannak le Pathian nan rak dawtnak hi nan biahalnak teten a lang i lawmhnak chimcawk lo ka nei. Hi zei ruangah ti si cun Pathian fale pawl cu khoika hmun kan umnak poah ah zan hmasa ka rak chim cang bantukin lungretheihnak kan ton caan zongah, harnak kan ton caan zongah, lawmhnak kan ton caan zongah Pathian bak hi kan i tlaih ding a si. Pathian kan i tlaih ding a si kan ti tikah amah Pathian cu minung bantukin va kuh i va tlaih awk a ṭhami ka si lo. A bia kan i tlaih i a bia kan dir kha Pathian kan i tlaih tinak khi a si. Cucaah cun Pathian kan i tlaih kan ti tikah hin raltuk pa zong i tlaih ding a si, sipuai tuah pa zong i tlaih ding si, Bible siangkai pa zong i tlaih ding si, kan zawt pa zong kan i tlaih ding a si. Zeitik caan paoh ah hi Pathian bia hi kan i rak tlaih hrimhrim hi kan teinak a si ti kha tu hramthawknak van chim ka duhmi a si. Hi tuzaan nan biahalnak a ṭha tuk kha kan hnulei ah khan kan rak chim manh lomi te kha biahalnak te kha nan van vei ka nan van hal ṭhanmi kha ka van chim lai i kum sarih harsatnak tiah Baibal nih a ṭial tikah hin kan thinlung a um peng dingmi cu Daniel a ngan pariat pakua pahra hi kum sarih harsatnak kong a chimmi a si i Daniel cauk chungah a chimmi mah hi a hleice in pariat le pasarih pariat pakua pahra hi a hlei in mah ka hi a van cum satnak kong he pehtlai a van chimmi a si. Cun biathlam a ngan 20 biathlam a ngan paruk in a ngan 19 tiang khi kum sarih harsatnak chung a tlung hnga dingmi thil ka chim peng fawn. Cun Matthai a ngan 24 le a ngan 25 khi kum sarih harsatnak kong a si. Cucaah cun mah khi kong khi a si caah khan Matthai 24 25 na rel tikah khin me hi kum sarih harsatnak mithiang hnu lak hnu thil a cang dingmi a si timi kha na fian hmasa lawnglawng ah na relmi Bible khan a fiang kho ding ka si. Hi tahchunhnak ah Matthai ngan 24 a hme 21 pakul khin van rel law nan zaam caan hi khuasik caan le Sabbath ni si lonak dingah thla cam u a ti. Zeiruang ti cun vawlei cung harnak nak in a tlungmi harnak na let tampin harnak a nganmi a tlung lai hi caan ah hin cu bantuk harnak cu vawlei cung zongah a tlung bal ti lai lo tiah a vun ti tikah nan zaam caan hi Sabbath ni le nithiang Sabbath ni a si lonak dingah khuasik caan si lonak dingah thla cam u tiah a ti. Zeiruang ti cun Israel miphun cu Sabbath ni cu an nithiang a si, an Pathian biak ni si. Khi tikah sahrang nih ka bia a bia lomi vialte kan thah dih hna lai ti lai tikah khan an zaam a hau te lai. Khi an zaam caan kong khi a chimmi si caah hi Bible ca khi atu kan caan he si rua zaam pe kan ho ko hi ti lak khawh ding pakhat mam lo. I kha bantuk khan a caan tete kha hau. Cun atu nan van halmi Daniel a ngan pariat a hme 14 kha kum sarih harsatnak chungah si loin kum thong kum sarih harsatnak a dih tik i biakinn hun remh ṭhannak kong khi a chimmi si. I mah ah khan a chimmi kha a ngan pariatnak kha sau tuk ca khan 14 te nan ka halmi te lawng kha ka hrilhfiah lai. Cun lehnak bia cu a hung chuak i zinglei raithawinak 2300, zanlei raithawinak 2300 tiang a tling lai. Cun biakinn cu remh ṭhan a hung si lai tiah a ti, a ti. Biakinn cu remh ṭhan a hung si lai ti a ti. Mah ka hin kum sarih harsatnak kha zeidah a si ti si ahcun ni 300 ni 2000 le ni 500 le ni 50 le ni nga a si. Kum sarih harsatnak, kum sarih kan ti men mu. Kum sarih hi kum khat ah ni 300 le ni 60 le ni nga am caah kha ning khan kan kalpi a si ahcun ni 300 le mah kha kum sarih in hmiauh law vei thong ni 2000 le ni 500 le ni 50 le ni nga kha na chuah lai. I khanak zong khan a tawi deuh kho men a ruang cu vei hika hin kum li a voi khat kha a tawi deuh ca mu cun February kha ima ca khan kha kha si i raithawinak kha ni 300 le ni 2000 le ni 300 a ti ca mu zinglei ah voi khat raithawinak zanlei ah voi khat raithawinak mah cucu zinglei zanlei timi hi nikhat a ti duhnak a si mu maka kha ni 200 ni 2000 le ni 300 a si. Mah ah khan van zuk u law zeizat dah a chuak ti si ahcun ni 200 le ni 50 le ni nga a hrawng a chuak. Mah ah khan ni 200 le ni 40 le ni nga nakin ka chim cang bantuk a tawi deuh khawh rihnak cu kum li a voi khat lengmang kha vei nikhat kha a hlei cu mu. E ca ca cun mah ka khan van tuak u law mah kha a thlan zeizat dah si ti si ahcun vei thla riat le zarh hnih le nikhat hrawng ka si. Thla riat le zarh hnih hei ti ko. Mah cu cu si. I mah kha ciah bak kha Mathai sungah chimmi cu Mathai a ngan 24 a hme 22nak ah kum sarih harsatnak kong a chimnak ah khan mah hi caan hi Pathian nih rak tawiter hlah sehlaw an celh bak lai lo ti a har tuk. Asinain a thimmi hna miphun hna ruangah khan Pathian nih a tawiter a ti caah kha kum 700 kum sarih harnak kan timi ni 2000 le ni 50 ni 500 le ni 50 le ni nga mi kha vei kum thong ni 2000 le ni 300 ah khan a vun tawiter caah khan a tawinak in a vun tawiter caah khan a tawiter hi thla riat fai hrawng le zarh hnih hrawng rang hi tawiter dawh a si. E kha kum sarih harsatnak chungah khan kha thla riat pah uan cin te kha a tawiter tiah timi kha Mathai 24 sawm Mathai a ngan 24 a hme 22 a chimmi rak tawiter hlah sehlaw hi kum sarih harsatnak he an celh bak lai lo i Pathian nih a mithim mi hna ca tawiter timi kha hi kan vawlei cung Pathian mi hman tampi zong an zumh ciomi cu Pathian nih hin thla riat le zarh hnih hrawnghrang hi a tawiter tiah an zumh. Cucu Daniel sungah kan hnulei zarh ka chimmi kha Daniel hapta kan timi zarh 70 sung i zarh khat te a tangmi kha Kha zarh khat te a tangmi kha kum zarh si ca kum sarih a si e kan rak ti i mah kha tling rih lomi kha si. Mah kha chung te ah khan a von tawiter a timi te kha si cah khan raithawinak kha ni thong hnih le ni 300 lawnglawng ka sinak si. Kha kha kum sarih harsatnak um dingmi si. Mah kha kum sarih harsatnak kha ni 300 ni thong hnih le ni 300 a dih bak khan biakinn kha remh ṭhan a si lai ti caah kha kha Bawi Jesuh Khrih rat ṭhan lainak kum thongkhat uknak ai thok cang Jerusalem biakinn ah Bawipa an thangṭhat lainak kong ka si. Cucaah cun kha na halmi biathlam Daniel ngan pariat kha van rel lengmang law sahrang a timi ṭhiotu fihnung timi nih a rak uknak le a rak cawlcanghnak kong lawng te kha na hmuh lai. Biakinn a hrawhnak te hna, keimah ka bio a ti nai lainak te hna le mah cucun kha vialte kha na hmuh lai caah khakha atu kan rak chim bantukin kum sarih harsatnak a si timi kha mu raithawinak ni thong hnih le ni 300 timi kha sahrang sinah raithawinak kong kha chimmi si. Kha ti khan kum thong khat uknak kha ai ran thok lai, biakinn kha rep ṭhan si lai timi kha a chim duhnak a si. Tampi lawmhnak ka nei. Atu i sia Paul nih a vun chimmi kha biatak te i vun chim ahcun amah lawng kha nazi pakhat, nazi pahnih vun fianter hau kha si i kha nazi pakhat pahnih chung vun chim a haumi kha tawi tein a vun chim tikah khan nan fiang kho ko lai tiah ka ruah i cun vun hal chih awk zong kha nan nei kho fawn men ti khat ka ruat fawn. Asinain khaka khan caan tampi pek awk ṭhat lo caah nan fiang ah ruat usih law i mah kha tu i sia Paul nih a vun chimmi a sullam kha ka palh chuan maw sia Paul na chim duhnak cu thianglawr a dih bak in khan kum sarih harnak kha ai thok lai i a tangmi zarh khat kum zarh zarh khat kha ai thok lai i kha kum zarh kha tahchunhnak ah kum sarih kum sarih ah khan a dih ding sinatein i atu i Pathian vel thawngin kha harnak caan kha a miphun hna caah a tawidatter ṭhan caah a vun toihpiak ṭhan hna caah kum ruk le a fawinak cun a fawinak cun kum ruk le thlali kum ruk le kum ruk le thla thum thlali hrawnghrang ah hin a dong te la tinak kha a si ko hnga lo maw? Jesuh Khrih rat ṭhan Si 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 maka kha si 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 maka kha a tawiter timi zawn te kha kha thlariat hrawng kha tawiter ti an zumh. Cucaah cun raithawinak kha 2550 2555 si dingmi kha 2300 lawng a rong si cah khan mu. Khakha Matthai sung a tawiter lai timi kha an zumh maka kha vawlei cung Pathian hman pawl zong an zumh ciomi si. Okay. A ṭha tuk ṭha tuk maka kum sarih harnak timi hi a thawk in a dongh tiang thisen bak in a khatmi si harnak bak in a khatmi si i i mei nih a kan kangh tikah nazi pakhat hmanh khi sau ning mu khakha kha tluk i a harmi kum sarih caan chungah khan thlaruk vun zuh piak timi oh sorry thlariat vun zuh piak timi kha a tam taktak khi si dawtnak taktak khi si vel ngaihnak taktak khi si khakha mah thai thawng ṭha chung nih mah thai thawng ṭha nih chimmi kan toih piak hna sih law i kan celh lai lo e ahohmanh nih an chuak kho lai lo e a timi Sia Paul nih a vun fiantermi kha a ṭha tuk a ṭha tuk hringhran i cingchiah awk tlak keimah zong nih ka ti hin cingchiahnak te ka tuah i kan lawm tuk hringhran. A si ahcun tuzaan ah biahal awk dang te zong khan nan ngeih sual ahcun rak hal u law i a donghnak lei ah khan relnak te ka hun in neih piak te hna lai i a si ko chungin nan thinlung i lunghritnak ummi tuainak ummi vialte kha clear dih seh fiang dih seh ti kha kan saduhthahmi si caah nan hal nan duhmi nan thinlung chung i a caam a riakmi te um si ahcun ca te khan rak i ṭial cio rak kan hal u timi te kha kan thawk hlan ah kanmah biahal kan thawk hlan tiah kun chim ka duh ṭhanmi si. I sia cun tuzaan i kan i kenmi biahalnak lei ah kan lut lai. Khrihfabu hi zeiset dah a si timi tlangtar khan tuthla kan biaruahnak kha si i a hleice tiin tuzaan hi Khrihfabu i a chunglei rianṭuan ning, Khrihfabu i a dirhmun, a cawlcangh ning, a chung i management te hna lei kap tiang zong khi a vun puar deuh si ti kan duh caah biahal awk zong tam nan ngei khun kho men. I a pakhatnak i biahal ka vun duhmi cu Khrihfabu nih hin rianṭuantu phu ka ti lai cu officer siloah office tiah Mirang nih cun an auh i hihi pazeizah dah a ngeih Bible ningin Kanmah Baptist nih khin cun pahnih two offices timi khi an nei i Khrihfabu nih cun pastor phu le pastor office le deacons Khrihfa upa phu mah pahnih lawnglawng hi hruaitu phu office a neihmi si ti khi Baptist nih an cawnpiak ning si i khikhi Bible ning a si le si lo zong kan i fiang ve lo. I cucaah cun Sia Paul nih tuzaan ah hin Khrihfabu nih hruaitu phu hi phu zeizah dah ngaih awk a si i Bible le kan cawnpiak ning zeizat dah ngaih a herh pahnih cu maw si ko asilo pahnih nak in maw tam deuh ti kha hika hin Bible cherhchan in Sia Paul nih fianternak a hun kan tuah ding in kan hun sawm ko. Siseh. Bible ca kan zoh tikah Khrihfabu timi ah local church ah rianṭuantu phu hi Bible i a chim ning ahcun pahnih hi a si ko. Hi a ruang cu Paul cakuat Paul nih Khrihfabu ca a kuat hna Khrihfabu cakuat kan zoh lengmang tikah khin pahnih kong ah a chim peng i tahchunhnak ah Philippi ngan pakhat a hme pakhat in pathum khi kan rel si ahcun Philippi khua ummi Khrihfabu kha Paul nih ca a kuat hna lio ah khan nan pastor te le nan Khrihfa pa pawl he ca kan kuat hna a ti i maka kha Khrihfabu cakuat ah khan pastor te le Khrihfa pa kha a telh peng. A telh tawn lengmang. Nan pastor te le nan Khrihfa pa a ti. Tahchunhnak ah mino pa ti bantuk nu voi timi a telh ti a telh lo i nan pastor le vai a biapi bak i a ruah ca khan rianṭuantu phu bak a biapi bak i a ruah bikmi pahnih kha a telhmi cu nan pastor te le nan Khrihfa pa hna he ti kha a ca kuatmi si. Cucaah cun hi rianṭuantu Khrihfabu ah hin a tlangpi in rianṭuantu phu nih timi vei two offices hi rianṭuantu phu nih cu Khrihfabu chungah nawl a ngeitu nawl rianṭuantu phu hnih kha Khrihfa pa le pastor an sinak kong kha van chim i cun pastor le Khrihfa pa hi Vei ah Timote kuat khatnak ngan pathum kan zoh tikah cun Titus a ngan pakhat in kan van zoh ṭhan tikah an tlinnak kha chim lengmang hoi. Pastor cu cu bantuk a si lai, kha bantuk a si lai. Cun Khrihfa pa zong cu bantuk a si lai, cu bantuk a si lai tiah Khrihfa pa kha a van chimmi an tlinnak qualification tiah Mirang nan timi kha voi 20 leng a chim. E, voi 20 le voi ruk hrawnghrang a chim. E, pastor kha. Cun Khrihfa pa kha voi 13 a chim. A let in vong tlawm deuh. Makha a qualification a tlinnak kong kha si. E cucaah cun pastor cu cu bantuk a si lai, kha bantuk a si lai ti ti Khrihfabu ah rianṭuantu bik a si dingmi kha pahnih kha an tlinnak zong kha van chim lengmang nak kha kan hmuh i cucaah cun hi Khrihfabu i nawlngeitu bik rianṭuantu phu hnih kan timi hi Khrihfa upa le pastor kha an si ko timi te kha vun fianter ka duhmi a si. Kan i lawm tuk hringhran i Bible bak in a vun kan fian i atu i Baptist nih tlaihtlek ah an hmanmi Khrihfabu nih cun rianṭuantu phu nih pastor le deacon phu Khrihfa upa phu hi a neih awk a si timi hi Bible ning a si ko ti kha fiang tein vun kan chim caah kan i lawm tuk i a si ahcun atu chan kan rianṭuan ning zoh tikah Khrihfabu kan kal ning zoh tikah hin hruaitu phu phu hnih lawng an um ding si tiah a zummi Baptist an si zongah Baptist kan si zongah cun Baptist lo zong Living Church aa timi kan si zongah aho paoh kan si ah Khrihfabu ah hin rianṭuantu phu hruaitu phu hi tam ngaingai kan nei cio. Tahchunhnak ah kanmah Khrihfabu lebang ah hin cun Khrihfa upa phu an um, pastor phu kan um, nubu phu an um, women department kan ti hna, cun youth department kan ti hna, mission department kan ti ṭhan, cha school department kan ti ṭhan i kha pawl vialte ka hruaitu te kha tlamtling tein ngunkeng he chairman he kan chiahpiak dih cikcek hna. Hi ti vun zoh ahhin cun Khrihfabu ah khan hruaitu phu kha phu sarih hrawng kha kan um. I khakha Baptist zong nih kal ning kha a si ve deuh ko tiah ka ruah i kai palh ha dek maw? Laitlang ka um lonak sau tuk cang i kai palh zong i palh ko i nanmah Khrihfabu zong nih nan kal ding zong si ve lai tiah ka ruah i i si ahcun hihi kan i palh maw? I ziah Bible nih Khrihfa upa le deacon lawng bak nih hruai ding a ti ko mi cu kanmah duh in tam tuk kan chap ṭung hihi ai palh mi maw si hi te hi kan ngol awk a si lai maw asiloah pehzulh in kalpi awk ṭha lai maw timi te kha vun hal ka duh ko. Siseh, Khrihfabu cu Pentecost ni bak khan ai rak i thawkmi a rak si tikah kha Pentecost ni ai thawk ning khan kan van zoh tikah hin kha a hmasa bik i a rak hruaitu hna kha pastor an si. I kha tikah pastor te nih khan an van hruai hna tikah Khrihfabu cu Biakam Hlun ah um lomi si bantukin anih cu vei miphun kip an si. Gentile, Judah, khe mi kip cawh Khrih Jesuh Khrih a khamhnak a zumtu hna le Thlarau Thianghlim baptisma a cotu hna khan si i kha tikah Khrihfabu cu thlarau lei lawng khan zohkhenh awk a ṭhat lo caah thawngṭha an chimh hna pah khan vei miharsa zong kha an zoh hna. Ka ti bak khan a phun zakip khan rian an ṭuan caah khan vei lamkaltu nih a me hi a si kho lo. Kannih cu thlacamnak le thawngṭha bia chimnak tu hin kan caan hi hman kan duh. Cucaah cun thlacamnak le vei thawngṭha chimnak tu hin kan caan kan hman lai caah thlarau a khatmi, thlarau in a khatmi le a fimmi pasarih upa thim hna u law cun nih cun kan hruai hna seh. Anmah nih hin financial lei vialte tlai dih hna seh law hi phaisa i phawtnak kong hong hi anmah nih hin tawlrel hna seh ti an rak tinak khan ai thok i cun kha Khrihfa upa an van thim hna nak khan Biakam Thar cakuat zongah khan Khrihfa pa kha an biapi taktak ca an tlinnak an yi chin a ngei bak ve men si lai a tlingmi kha an si lai timi kha a ti caah Paul nih an tlinnak tiang zong kha a van ṭialnak kha kan hmuh. Cucaah cun Baibal ca chungah hin cun kha Khrihfabu i rianṭuantu phu hnih kha cu Khrihfa upa le pastor lawnglawng kha an si ti kha a langmi si. I kan Baibal ca kan zoh tikah nubu upa ti bantuk, mino upa ti bantuk, mission department ti bantuk a dang tete phu tete kan suimi hi Sunday school department kan ti bantuk hi cu a um hrim lo. A um lo. I cu tikah a um lo caah khan kan tuah awk a si lo maw kan ti tikah khan a um lo caah khan kan tuah awk a si lo ti i fawite kan van ti ah khan cun kan palhnak a tampi hnga. Zeiruang ti cun Baibal ca nih khan a thlauhnak a um ve lo. Tahchunhnak ah hihi cum cang ko hna seh, mino um hna tuan hna hlah seh, cun nubu phum hna hlah seh, mission phum hna hlah seh, a tinak kha um ve lo caah khan a um ve lo caah khan Pathian khonpiauhnak bantuk ah khan kan ruah. Kan ruah caah khan khakha Khrihfabu a nawlngeitu phu kha phu hnih um ko bu ah khan mino le nubu le Sunday school le mission le department tete kan vun timi kha kan Bible ca um lo. Asinain tuah hlah u ti a kham lo caah khan Khrihfabu kal ning ai dawh khawhnak ding ah le Khrihfabu a lamkip a ṭhan khawhnak ding ah kha pastor le Khrihfa pa hruainak i van tuahmi kha a si awk a si. I a lu taktak cu kha mino le Sunday school le mi a department a zate an rianṭuannak vialte kha kha pastor le Khrihfa pa rianṭuannak phu nih khan ai hon fonh lai. A lu cu anmah khan si bak lai. Hi a si khawh a si cun mission department kan tuah zong ah hin pastor le bai Khrihfa pa cu hruaitu cu si hna seh, pakhat khat te cu hruaitu cu si peng hna seh a ṭha. Sunday school zong ah khin anmah khi i tel peng ve hna seh a ṭha. I tahchunhnak ah Sunday school department ah khin minung pahra kan thim hna. Khi zong ah khin pastor khi lei ah ruahnak an hal lengmang tu le a cunglei i a tlaitu ah khan i tel ve seh law rianṭuannak ah khan a kal ning kha ai nuam hnga. Pastor nih an rianṭuannak a theihpi hna lo i anmah te an cawlcangh cun mah kha Bible caning si ve hoi lo. Tahchunhnak ah phoisi cu an um ko lai. Mah kha mission si zong ah mino an si zong ah cun Sunday school department tang vialte khan um ko lai nain kha a cunglei nawlngeitu kha pahnih Bible nih timi kha a theihter hna lo si ahcun kha kha a palh biak ve lai. Cucaah cun khakha Bible nih khan Bible ca sungah cun kha mino department le ve kha um lo naten Khrihfabu ṭhansonak dingah le mah cun Khrihfabu kal ning ai dawh khawhnak dingah pakhat le pakhat kan i usawng khawhnak dingah rian kan i bawmh khawhnak dingah Khrihfabu nih a phoihmi si cah khan kha zong nih khan department dangdang te zong nih kan theih dingmi cu a kan chat ahcun vei ah hi phu phu nih hi Khrihfa pa le pastor lawnglawng hi vei ah hruaitu bik an si ko timi kha an thinlung ah um peng ahcun Khrihfabu kal ning ai dawh hnga ti te kha van chim ka duhmi si. Bible ah khan cun a um lo, asinain a thlauh lo. A vun thiam. Uh, khaka zawn ah khan a donghnak te na vun chimmi uh, Khrihfabu i hruaitu cu pastor le uh, Khrihfa upa hi an si ko timi thinlung te kha department kip i hruaitu hna nih rak ngei cio hna seh cu kan kal ning hi thluang ko han timi te kha a hmaan tuk tiah ka ruah i i mah belte a taktak i kar vun hlan tikah hin uh, department i lutlai vun chiahmi minung uh, department pakhat pi hruaitu i vun chiah cangmi minung hna kha practically uh, Khrihfabu pastor te nih kan tonmi kan hmuh tawnmi ah zei dah si tiah cun i khi thlahram thok hrawnghrang cu nawl ngai ngai ko lai. Natin a hung kal a hung kal meeting tuah ti hung tam tikah cun khi nang zong chairman ve kei zong chairman ve ti bantuk mu nang hruaitu ve kei zong hruaitu ve timi thinlung pakhat le pakhat ka ai rual in i hmuhnak kha a hung kar i kha tikah khan hi Khrihfa upa zong nih mino kha katin va hruai khawh hlei le an cungah zeiti maw i hruainak nawl ka ti lai hruainak nawl va ngaih khawh ngaingai lo mi khi an tam ngai te kanmah Laimi Khrihfabu lakah nubu zong anmah bak in kanmah zong khi khi nawl ngei tling kan si ve chairman tling kan si ve timi thinlung he ana an neihnak te kha an rak i cawi cio an rak i thlir cio tikah khan hei kai kan i tluk luala cio ko timi lungput kha a tam ngaingai a karhter ngaingai i kha nih khan hlah maw kan Lai miphun lakah hin Khrihfabu karlak i buainak te elhnialnak tete hi a chuahter tawn ti kha ka vun ruat ngaingai i khakha Bible i um lo na te i kanmah le kanmah zei ka ti lai khi kan i kan i chap piak te lai cu kan i chap piak mi ruang ah hin hlah maw Laimi Khrihfabu Laimi lawng lo vawlei cung i Khrihfabu hi kan buai a si sual ti kha ka vun ruat ngai i zeitin pehtlaihnak an ngei kho maw hihi umter bak lo in department dang vialte ka hrawk hna usih law pastor le deacon lawng bak hi umter usih law Khrihfabu hi a dai deuh hnga tiah na ruat maw khaka ah khan? Mah kha zawn ah khan a vun ralrin ngai a haumi cu Khrihfabu kha tahchunhnak ah inn hnih inn thum ti bantuk a tlawmte an si ah khan cun a poi tuk lo. Asinain Khrihfabu cu Baibal caah vei ah khan mincan ah khan si a hman i vei ah khan mincan tim pronoun ah khan si a hman caah fa hring dingmi kha si, karh dingmi kha si tikah karh lengmang tikah Tahchunhnak ah member a za, a thong te hna an vong si cang hnu ah khan cun department tampi an vong um kha a ṭha ko. I ka rak chim cang bantuk khan mino zong khan Khrihfabu ṭhansonak ah an tuah khawhmi tuah ko hna seh. Sunday school zong nih Khrihfabu ṭhansonak, Khrih taksa ṭhansonak ah tuah ko hna seh. Mission department zong in nubu lei zong khan an tuah kha tuah ko hna seh. Law, vai Asinain kan theih dingmi cu kha a rianṭuantu phu a ngan bik i Baibal ca a thiammi rianṭuantu phu phu hnih cu Khrihfa pa le pastor an si timi te kha maka kha theih mino zong nih nubu zong nan theih peng a hau tiah ka ruah. Mah cucun pastor cu Pathian chiti thuhmi an si. Cun Khrihfa pa zong kha Baibal ca nih tlinnak a neimi Baibal nih thlarau thianghlim a thlarau khatmi le a fimmi an si lai ti bantuk khan mu a piangtharmi an si lai ti lawng si lo a fimmi an si lai thlarau khatmi an si lai ti caah khan kha kha vialte kha mino zongah khan mino a fit deuhmi pawl le vei kha Khrihfa pa cu an ṭuan caan ka phak ve te ko lai ca khan kha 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 Khrihfabu nih a khat hna tikah a si khawh a si ahcun kan rianṭuan ah ai ṭhen khawh lonak dingah pastor hruainak khan nubu department ah khan Khrihfa pa pakhat nih khin meeting an tuah caan ah khan telpi peng hna seh. Cun Khrihfa pa pakhat nih khan mino zong ka telpi peng hna seh pasa man lo caan ah mu. Cun pasa man lo caan ah vei Sunday school lei department pawl zong kha meeting an tuah a biapi bik cu an meeting tuah kha si. Kha kha biachahnak an neihnak kha nawlngeihnak cu si cu mu. Kha an biachahnak khan nawlngeihnak cu si cu. Mah ca khan an i pumhnak khan a si lo. An biachahnak kha si. Mah ca khan kha lio i a biapi bikmi kha Khrihfa upa 12 lakah Khrihfa pa pakua lakah pakhat minung pakhat ti bantuk nih khin kha nang nubu kan dan na telpi lai, nang mino na telpi lai, nang Sunday school na telpi lai tiah i thiam na selaw kha mino zong nih khan Khrihfa pa idea le pastor te ruahnak kha an al hrim lai te ka ruat lo. I cucaah cun khakha Khrihfabu ṭhansonak ai dawh. Kha mino kha nan i um usih nan um ko. Sunday school zong nubu pawl zong tiah ti usih law Khrihfabu ṭhansonak ah khan vei zei kan ti lai, a dawntu zong khi a si kho ve. An thathawhnak kha an thathawhnak kha tampi kan kham khawh hna sual cah khan Khrihfabu ṭhan tikah um ko hna seh department kha sinain kha pastor le Khrihfa pa rianṭuannak tangah khan cawlcang hna seh law mah te cun Khrihfabu kal ning aa dawh bik hnga. Okay. Ka lawm taktak si. Makha practical a vun si tikah khan minung tampi caah advice a si lai ti kha zumhnak ka nei. I cun atu hi kan vun chimmi hi ai pehtlai in khan Khrihfabu kal ning hi ai dang cio i sinatein a tlangpi in phun hnih deuh hin ṭhen awk ṭha ko rua tiah ka ruah i zeitluk department an tam zongah Khrihfabu cheukhat cu one budget in an kal i an budget kha pakhat lawng si. Khrihfabu pi a fawinak in cun Khrihfabu pi budget kan hrawm cio. Khrihfabu bupi ngunkeng sinah khan phaisa kha an herh tawk tein an lak cio. Cun anmah nih phaisa an hmuhmi zong kha direct in bupi sinah an ap dih. Anmah tein phaisa i kawl, phaisa i ken, phaisa i ngeih kha a um lo. I bupi ngeihmi phaisa kha an i hrawm dih i rianṭuannak ah a herhmi te tu kan hman cio. Khakha phu khat kal ning. Cun phu khat kal ning ahcun department cio nih heh lo tiah fund an i kawl i anmah tein phaisa zong an i ngaih. An ngaihmi kha anmah tein an duhnak paoh an hman ve. An duhnak paoh ti tikah general nih tlangpi in pass piak cu si ve ko lai i mu. I kha bantuk in khan i phaisa hmannak kong ah khan nawl kha an ngei deuh ngaingai. I an phaisa hmannak kong ah khan lenglei in control piak khawh tuk kan si lem lo. I kha bantuk phu hnih khan um i hi phu hnih ah hin dah zeitin khin dah kal u si law Khrihfabu caah a dam deuh lai, Khrihfabu caah a ṭhat deuh lai timi khi advice hna na nei ha maw? Siseh. Oh, mah hi keimah zong pastor rian ka ṭuannak ah kum 23 a si i vai MDiv ka dih hnu in khan ka ṭuan tikah tampi ca ka rel. Keimah cung experience kan hmuh ning le ruah ning kha kan rianṭuan ning ai lo cio hna lai lo natein tlawmpal idea van pek khawh awkah ṭha hnga maw ti ka ruahmi cu Khrihfabu nih a tlangpi i kan income kan phaisa hmuhnak a tlangpi cu punghman kan hmuhnak cu one ten a si. Kha one ten le thawhlawm kha Khrihfabu rianṭuantu phu nih pastor le Khrihfa deacon nih khan an tlaih dih. I a dang kha cu income a dang mino le nubu department social department timi pawl kha anih kha anmah zaang hlei cawi in phaisa tahchunhnak ah cu bantuk rian kan ṭuan lai tiah an hei ti hnga i makha rianṭuannak ah khan zaang hlei cawi in i kholhnak in maw asilole fund fundraise phunphun te hei tuahnak in maw an rianṭuannak a si ca ko ca khan khakha Khrihfabu pi zong nih khan onh i an tha thawhnak dingah hei onh ko i nubu zong nih khan zeipi ngai khan ṭuan mem lai lo caah fangṭhuam kholh hei ti bantuk maw asilole thil pakhat khat hei zuar ti bantuk khi an income nak ding khi an phaisa hmuhnak khi te lawng ka si ko lai cah khan khakha von onh piak i asinain khakha phaisa hmannak vialte kha cu Khrihfa pa le pastor hnatlakpinak khan kal sehlaw Khrihfabu pum khat kan sinak le rianṭuanṭi khat kan sinak kha a lang hnga. I khakha tahchunhnak ah pastor zong nih theihpi lo, Khrihfa pa nih theihpi lo timi rianṭuannak kha aa dawh aa dawh lo ngaingai. Cun mino nih an herhbaunak um a si ahcun Sunday school zong nih an zah lomi tete a herh um si cun Khrihfabu nih khan cheuhra cheukhat chungin maw kan ngeihmi khin i bawm ve ṭhiamṭhiam ko hna seh. Hi sihmanhsehlaw kha an hmannak vialte kha Khrihfabu pi Khrihfa pa le pastor theihpinak lawng te khan kal sehlaw khakha Khrihfabu kal ning ahcun ai dawh bik si. Pumkhat kan sinak zong kha a lang. Cun rianṭuantu phu hnih a simi pastor le Khrihfa pa rianṭuannak zong kha a ningcang tein a kal hnga. Hmm. Siseh, siseh, ah, i lawm tuk ma cu ka zawn cu a vun biapi deuh rua tiah ka ruah i vun pakhat te vun telh chap ka duh ṭhan mi cu atu i kan vun chim bantukin phaisa kawlnak kong ah khan a caan caan ahcun Khrihfabu hi a business deuh lo maw ti a ka ruahter tawntu a caan caan te ah khaka zawn ah khan a si tawn. Kan thawhlawm sianginn in zeizat kan pek zongah khi Khrihfabu ahcun kan pek ding hrim si timi thinlung kan nei. Cheuhra cheukhat Bawipa nih a kan pek ning tawk in kan pek tikah i cenatnak hopoh kan nei dih. Asinain cheuhra zong si bak lo, thawhlawm zong si bak lo. Cun mission ca i rak khawn ahcun kan i cenat rih ṭhiamṭhiam in mission ca si kan ti, rammui ca si kan ti rih. Asinain rammui ca zong si lo, cheuhra cheukhat zong si lo, thawhlawm zong si lo i department nih he tiah i biatak te i kan inn ah sipuayi rak tuahnak maw thil rak zawrh he tiah phaisa rak i kawlnak pawl khi a tam ngaingai tawn i Khrihfabu ah khi bantuk khi tah Bible ning si maw cun i practice ṭha a si maw thil ṭha si maw ngol ding dah a si timi te kha vun hal ka duh ko. Mah kha a biapi ngai bikmi si. Local church ah kan nawlngeihnak sang bik cu general meeting kha si i general biachahnak a si cah khan tahchunhnak ah nubu department nih maw Sunday school department nih maw kha bantuk an tuahmi kha zeicah dah an tuah timi kha Khrihfabu nih theihpi hau ngai. Tahchunhnak ah zeicah dah si? Upama. Tahchunhnak ah an tuahmi kha tahchunhnak ah crusade tuah kan duh an hei ti maw? Asilole ah a ka sanak ah am ti maw? Zei ah zei tuahnak ah dah kha phaisa kha an kawl? Upama maw? Tahchunhnak ah fangṭhuam an kholh si cun zeicah dah an kholh? Aho dah an pek lai? Mah khakha cun rethei pi va kholh kha tah hau maw timi kha vei tahchunhnak ah Khrihfabu kha harsat i pek chin si lo maw ti bantuk asilole a ṭha ko ṭung ti bantuk kha general meeting pi ah khan ceihpiak a herh tiah ka ruah. Hi cucaah cun kha general meeting pi ah khan a herh deuh lo kan timi vialte kha zapi sungphiatnak khan tlawmpal zuhpiak lengmang zuhpiak zuhpiak. Cun hi cu ṭha ko kan timi kha Khrihfabu pi onhnak le khonhpiauhnak khan kal sehlaw kha ka Khrihfabu nawlngeihnak a si ṭhiam ca khan Khrihfabu kuttang an rianṭuannak kha a lang sinsin hnga. Hi a biapi bikmi cu kha pawl tete kha general meeting ah khan kan zeibu kan si zong ah khan kha kha ceihpiak hna seh. Tahchunhnak ah fundraise kawlnak hi hitiang hitiang si tikah ah hitiang cu aa dawh deuh ṭung lo, hitiang lawng ah siseh ṭha lo maw? Ti bantuk kha anmah zong kha kha general meeting khan um ve lai ca maw? An duh herhmi te zong khan chim ve lai ca khan an chim lai sehlaw ah Khrihfabu pi tlangtlak pinak kha cucaah cun hitiang siseh law a herhmi cu mino nih nan herhmi cu kha Khrihfabu pi in kan in bawmh hna lai, cuzat kan in bawmh hna lai ti bantuk zong khin hei ti seh law a ṭha ngai hnga tiah ka zumh. Okay, ṭha tuk. Cun i kha maka Khrihfabu phaisa hmannak kong kha a vun si tikah khan vun peh deuh law ko si law Khrihfabu phaisa hmannak ah hin tu i kan current issue ngai simi pawl dothlennak ca Khrihfabu phaisa hman khawh sela maw hei ti bantuk a phunphun kha kha pawl kha cu nang kha ram chung ummi na si caah tampi va chim awk kha ṭha lo kho men i kha lei kam kha cu vun ti lem lai lo i Pathian chaw Khrihfabu i cheuhra cheukhat kan pekmi thawhlawm kan pekmi tahchunhnak ah Khrihfabu nih picnic kalnak nuamhnak ah kan hman. He tlangcung hna tilak hna va kalnak kan hman i he thi deng in kan na va nuam. I kha bantuk khi hiti vun zoh ahcun Pathian caah kan hman ti khi har ngaite kanmah caah kan hman nuamhnak ah kan hman. Kha bantuk pawl tete ah khin nangmah nih chim awk ṭha na timi vial vun chim te law kha Khrihfabu i kan pekmi phaisa cheuhra cheu kan pekmi thawhlawm kan pekmi phaisa kha zei vial tiang khi dah i kan hman khawh awk si limit khi ramri khi Bible nih a kan chiahpiakmi um maw? Atu nuamhnak ka vun timi kha i khi a theih nuam cem la ka vun tinak in ka vun chim i dothlennak te hna Ka theithiam. Khi tiang vialte khi a va huap dih. Ka nangmah nih chim awk ṭha na timi vial khan van leh te la ti kha ka vun chim duhmi si. Vun hal duhmi si. Siseh, a biapi ngaingai mi si i a hmannak lei kha vong si tikah khan a vong biapi khun i cucaah cun Khrihfabu i kan nawlngeitu sang bik cu kha general meeting kha si ko ca khan kha a hmannak kong zong ah khan kha general meeting nih kan sungphiatmi kha thiang bak ka ti. Thiang bak. I Khrihfabu ṭhansonak timi hi a lamkip bak in um ve i Tahchunhnak ah tu kan chimmi picnic te hna maw, vei te hna maw, fundraise in tuah. Fundraise in tuah tikah anmah tein i kholh hna. Anmah tein i kholh hna i hmun pakhat ah an kal. An phaisa nih a zat deuh lo. An phaisa kha a zat deuh lo i cu tikah ah Khrihfabu an hal tikah kha zong kha Khrihfabu hnatlakpi hna nih ah anmah cu hi zat an neih caah hi zat te hi bawm ve ko hna seh an ti siah khan cun a thiang. Zeiruang ti cun Pathian nih Khrihfabu kha nawlngeihnak a pek bak dihmi a si. Cucu Matthai a ngan 18 ah khan a fiang ngaingai. Khrihfabu kha nawlngeihnak zeitluk na pek ti cun mi pakhat nih sual hmanh ah na va chimh lai i a ngaih lo a si ahcun Khrihfabu pi na chimh lai i Khrihfabu chung biacatnak kha biacatnak siseh tiah ṭawan a hluai bakmi a si Pathian nih. Cun Khrihfabu kha ṭawan a hluai bakmi si caah khan zei Khrihfabu kan si zongah Khrihfabu kha ṭawan a hluaimi si caah khan khakha Khrihfabu nih khan nan ceihmi kha si cun a thiang bak ko. I mah ca khan Khrihfabu ṭhansonak hi tampi um ve caah hin tahchunhnak ah atu ramthumnak a ummi kan unau hna zong khi an phaisa ngeihnak bik hi chat ah a si. Pumpak in cun an va ngei tam tuk lem kho men. Ve ah dollar thong hra ngei hmanh hi dollar thong la ngei lo an tampi lai. Chim duhnak cu cucaah cun an ngeih biknak hi chat ah a si. Cun khakha chat ka si tikah khan kha chat nih khan zeitiang dah khon piah hna tiah khan aa ṭhum bak lai tiah kei cu ka hmuh ning si. E cucaah cun picnic sehzung a zeidang rianṭuannak a zeidah a hmannak zong ah khan kha Khrihfabu nih aa hitin siseh ti an timi kha cu a thiang bak. Khakha kei ka hmuhmi si. Cun cun tahchunhnak ah mino nuamhnak picnic te hna khan cheuhra cu ka dihlak va hman dih kha cu khakha cu anmah zong kha mino zong an siarem lai lo cah khan anmah nih fanra in i kawl i a zat lomi chung te khin upama Khrih makha zong kha tikha ma nawl lak si loin Khrihfabu ah biacatnak in pastor le Khrihfa pa kha nawlngeitu bik an si tikah rianṭuannak base hmun hi si tikah khan kha hruainak khan biachahnak an tuah i ah hi cu Khrihfabu ṭhansonak si. Cucaah cun kan mino pawl zong Bawipa thangṭhatnak hlan va sa lai. Cun khatlei ah thlan va camṭi hna lai. Pakhat le pakhat zong Khrihfabu member zong an i theihnak a si, an i fellowshipnak si. Cucaah cun hihi sualnak va tuahnak ding ah kan pekmi hna si lo. Cun hi ṭhansonak lei ah ṭhatnak si ko ca ti biachahnak an tuahmi te an pekmi kha cu a thiang bakmi si ko timi te kha van chim ka duhmi si. A si tak ṭha tuk ṭha tuk aw. Si a ka zawn ah khan vawleicung khuazakip i Khrihfa upa ṭuanmi mu pastor ṭuanmi kan si zongah department kip i hruaitu ṭuanmi hna nih kan ralrin hau ngai ngaimi cu Bawipa duhnak a si maw ka chimmi hi ka duhnak hi Jesuh um ve sel zeitindah a ti hnga timi lungput ruahnak te he khua kan khan cio lai kan rel cio bia kan rak chim cio cio kha a herh ngaingai i a karlak ah Khrihfabu i nawlngeihnak kha Jesuh Khrih nih a ti hmanh a piuh cangmi a ordian cangmi si kan ti lio ah Satan i hrolh duak zau in hruaitu mah pumpak duhnak maw mah pumpak min ṭhatnak kawl ruah hmuh duh ruah zei maw ti Khrihfabu i a tuah lo dingmi pi te hna Khrihfabu i ai timh lomi te hna rak tuahter zong kha um kho ve cu vawlei si caah maw cucaah cun Khrihfabu hruaitu kha kan ralrin ngaingai zong a hau ve timi zawn kha ka thinlung ah vun um ngai vun vun chim ve ta vun nolh ve ta ka duhmi si a si ahcun tunai khan kan biahalnak pi ah khan atu kha kan biahalmi vialte kha a teng nge an si i back up question tete an si i a pi ah khan Khrihfabu ahhin hruaitu phu zeizat dah um a um awk a si ti kha si i Bible chim ning in cun phu hnih si ko i kha chungah khan kanmah nih Khrihfabu rianṭuan a awl deuh hanak ding caah le effective khawh deuhnak kha ding caah khan mission hei ti bantuk nubu mino ti bantuk tete kha kan vun ṭhenmi te sinak kong kha siapa nih a kan chim cang i kha tang ah khan vun hal ka duhmi cu a si ahcun kha Khrihfabu hruaitu pahnih pastor le deacon phu Khrihfa upa phu karlak ah khan teh ahodah Khrihfabu hruainak kong ah hin nawl ngeih deuh ding si aho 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 nawl dah ngan deuh Khrihfabu ṭhithruainak ding kong ah khan pastor nih maw deacon lungput kha mithmai aw-an kha a ngaih deuh lai asiloah deacon nih dah pastor mitlung aw-an kha an zoh deuh lai zei zeicahtiah cun hruaitu deuh kha um peng ka hau i ahodah hruaitu deuh ah Bawipa nih ṭuanvo a pekmi si timi te kha van hal ṭhan ka duh ko. Siseh. Mah hi zawn ah hin Khrihfabu i hruai ning ai lo cio men lai lo. Cheukhat cu Khrihfa pa hruainak i a kalmi Khrihfabu zong an um men lai. Cheukhat cu pastor hruainak a kalmi zong an um men lai. I tahchunhnak ah Malay hoihnak Malaysia hoihnak hi cu Khrihfabu kip te khi Khrihfa pa chairman hruainak bantuk khan an kal. Sihmanhsehlaw Khrihfabu kan nih kan Kawlram dirhmun ah cun pastor hruainak deuh i kalmi an tam i asinain Bible nih zeitindah ti ti kha biapi deuh rua ka ruah i E Bible ca kan zoh tikah hin pastor le Khrihfa pa hi Khrihfabu ṭhansonak dingah rianṭuantu an si. Ani pahnih hi rianṭuantu bik pahnih bak Bible zong nih a chimmi hna, a thimmi hna an si. Pastor zong Khrihfabu nih a thim a lak. Deacon zong hi Khrihfabu nih a thim a lak mi a si i cun an qualification an tlinnak zong kha a um veve. Hi cucaah cun thil pakhat vun chim ka duhmi cu Khrihfabu kan timi cu thlarau lei thawngṭha chimnak, thlarau lei biatak ai rak i thawkmi a si caah hin Khrihfabu hi pastor hruainak ah kal ah hin Bible caning deuh cu a si. I mah hi kong ah thil pakhat vun chim ka duhmi cu vai Khrihfa upa hi bochan bikmi zong an si ko lai i sihmanhsehlaw an rian kha ai ai dang ve. I cun Khrihfa upa kha Bible ca lamkaltu ngan paruk ahcun pa vei nih khan Khrihfa upa nih khan pastor khan thim hna lo i pastor nih khan Khrihfa pa khan thim mi hna tu kha rak si. Cacun khakha an thim mi hna tu kha rak si caah khan khakha pakhatnak ah an pastor an rak um hmasa nak kong kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah pastor hi anih hi Khrihfabu nih a chingpi bakin lakmi an si i voikhat thim an si hnu kha thi hlan tiang ṭuan ding an si. Khrihfa pa hi kum hnih dan ah maw kum thum dan ah maw thim lengmang an si tikah anih kha zaanghlei cawi in lakkha zong ei loin zaanghlei cawi bak i ti kha min si caah khan an ṭham kal ning hrimhrim khan pastor kha anih kha vei Pathian nih damnak a pek i a va ṭuan vei kho ah khan cun vei kum 60 hrawng tiang maw khi saupi kha a vong ṭuan ding kha vong si. Cun an qualification kha kan zoh ṭhan tikah pastor qualification kha Timote kuat khatnak a ngan pakhat Timote kuat khatnak a ngan pathum a hme pakhat khan van rel u law cun Titus a ngan pakhat a hme panga zong khan van rel u law Bible ca hin hmun voi 20 le voi ruk pastor tlinnak kong a chim. Khrihfa pa tlinnak kha voi 13 lawnglawng a chim. Mah ca khan a qualification hrimhrim ah khan pastor tlinnak kha a tam deuh ma kha. Cahcun pastor cu bantuk cu bantuk a si lai, Khrihfabu cu bantuk cu bantuk a si lai timi ah kha a tam deuh fawn tikah khan pastor hruainak khan Khrihfabu kha a kal ding a si. Cun pahnihnak van chim ka duhmi cu phaisa kong. Phaisa kong ah khan Khrihfabu cu phaisa kong kha Khrihfabu vawlei dir ve mi si te Khrihfa phaisa kong ka herh ngaingai mi si cheuhra cheukhat te hna thawhlawm te hna a dang dang kha kan zoh tikah mah kha Khrihfa pa nih rak kinmi kha si ve. Cucaah cun lamkaltu a ngan paruknak kan van zoh tikah kha phaisa tawlreltu dingah khan an rak thim rengreng mi hna kha rak si. Cucaah cun Jews mi kha Greek holh a hmangmi Jews le Judah holh a hmangmi Jews kha an i si an phaisa ṭhennak kong a bia alnak hong um tikah ah kan i hi vei ah zeikhom si zong ah phaisa hi lei tawng tham ding ah hin kan caan kan pe lai lo. Cucaah cun kannih cu thlacamnak le thawngṭha chimnak ah hin kan caan hi kan pek deuh lai caah hin mah hihi a tawlreltu dingah thim hna usih timi kha ai rak a thok caah khan pastor ah cheuhra cheukhat le phaisa kong le vawlei lei a herhmi ah khan cun Khrihfabu upa hruainak khan a kal awk si ve ti kha van chim ka duh. Cun thlarau lei thil a simi Pathian bia chimnak le cun thlarau lei cawlcanghnak khan pastor hruainak a kal lai. Cun a tlangpi huapik kan zoh tik zong khan pastor hruainak khan a kal lai. Asinain khan financial timi zawn te ah khan cun pastor nih khan cun a theipi suah lai i Khrihfa pa hruainak khan a kal lai. Tahchunhnak ah cheuhra cheukhat te hna mah cucun thawhlawm upama biakinn saknak te hna biakinn sak ah fanrai kan tuahnak te hna le mah cucun cawlcanghnak tete phaisa ummi vialte zong kha Khrihfa pa nan tlaih lai i an nawlngeihnak cu mah kha sawva kong ah si lai. Bible cu ning bak ahcun mu. Tahchunhnak ah Christmas kum tuah lai ti zong ah vok sum le dak an thah lai timi zong kha anmah nih an ceih lai. Pastor nih khan ah sum nga siseh sum ruk siseh ti kha a zoh chia. Khoi pa vok that hlah caw that uh ti zong kha ai dawh lo ca khan kha kha anmah nawlngeihnak te bak a si ca khan Khrihfabu ah zeidah ṭha lai ti an zoh an zoh a vok si ko seh an ti cun an nawlngeihnak bak si. Cun sia si ko seh an ti a si cun maka kha Khrihfa pa hruainak khan kha kha le khan a kal hnga. Biakinn saknak sawva kong zong ah mati khan a kal hnga. Cheuhra cheukhat income. Cun pastor kha anih kha cu Khrihfabu nih lakha te pekmi an si cah khan kha lahkhah a petu zong kha Khrihfa pa an si hau. Tahchunhnak ah pastor kha pathum pali kan um ko zong kanmah le kanmah kha lahkhah kan i pek a si ah khan cun mah kha kha thawngṭha lei ah khan tlawmpal te kha mi thinlung ah a thur kho. Cun kanmah le kanmah kan i pek a si ah khan cun bei ah khan a phun zakip zong khan a si lo le si lo i phan a um khawh hnga cah khan an nawlngeihnak a financial a rak si hrim awk a rak herhnak a rak si. Cucaah cun mah hi ka zawn an pahnih ka run chim lai i financial phaisa lei paohpaoh a lut a chuak a zaten cungah nawlngeitu bak kha Khrihfa pa an si awk si i thlarau lei ah Pathian bia chimnak kong ah maw a vialte kha pastor rian si awk a si. Cuti kan ti tikah lu pahnih a dir lai tinak a si hrimhrim lo. Khrihfa pa cu pastor thlarau lei hruainak kha Khrihfabu cu thlarau lei hruainak kalmi kan si bantuk khan pastor aw kam kha a ngeih peng zungzal lai ti tu kha van chim van chim ka rak duhmi a si. E cucaah cun pastor le Khrihfa pa kan ti tikah bei deacon le pastor kan ti tikah hin an nawlngeihnak hi a um veve. Cucu an i nawlngeihnak kha a biapi deuh a simi thlarau lei kha pastor nawlngeih a si. Cun Khrihfa pa nawlngeihnak kha a biapi ve ko nain tlawmpal te vawlei lei deuh a simi solava kong le cawlcanghnak kong ah khan Khrihfa pa an nawlngeihnak ding kha si timi te kha vun chim ka rak duhmi a si. E cucaah cun mah hi kong zawn ah hin vei ah Khrihfa pa zong nih khan tahchunhnak ah phungchim te hna zong kha ziah kanmah nih pei kan thiah awk a si cu cun ziah kanmah nih kan chim awk a si ti lei khan a kalpi ti lai lo ani cu a ruang cu thlarau lei thil a simi paoh kha cu pastor kut a um dih lai. Sinain sawva lei le ruanṭhen lei kha cu Khrihfa pa kut ah um dih ve lai. Makhate kha a tawinak le veite kha van chim ka duh i a fiang lomi um se cun ka chim ṭhan te lai. A van fiang ngai na van ṭhen ṭhen dan te kha kan lawm ngai. I makha a nawlngeihnak te kha a vun i ṭhen va si kaw taksa lei le thlarau lei fawinak in fawinak in tawinak in a si ahcun atu i Khrihfabu kongkau ceih i meeting ah hin Khrihfa upa le i hi pastor te hi hmunkhat ah hin ṭhut deuh peng i i ceih kha si Khrihfabu tam deuh cu pastor kha pakhat pahnih lawng kan neih tikah khan kanmah pastor rawl lawng meeting tuah cu tam lem lo zeimaw herh tak lo ahcun cun a cheu le bang cun pastor pakhat lawng an nei pastor pakhat lawng cu mah lawng kha meeting tuah awk kha ṭhat lo tikah EC khuakhannak EC timi ah khan pastor le deacon kha tel deuh lengmang kha an si hna i tlangpi in Khrihfabu tam deuh ah hin. Cun Khrihfa upa meeting ti zong ah khan pastor kha tel deuh peng kha an si tikah kha meeting ah khan i a tlangpi in Khrihfa upa lei church chairman nih hruai an hruai deuh cio ko lai dah tiah ruah i khika poah ah i kha kha taksa lei thil an ceih ah khan cun an hruai awk kha si ve ko i tu na chim bantuk an nawl ngeihnak kha si ve caah asinain tahchunhnak ah crusade kong te hna ti bantuk cun Khrihfabu i pulpit caan hmannak kong caan thiahnak kong te hna pawl thlarau lei hi ai pehtlaimi kong ceih ah khan kha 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 chairman nang kha thu rih law pastor nih hruai cang rih seh ti bantuk khin ma i then lamang kha vun i thlen lamang khi maw a hauh ha zeitin thla si ha ma kha anmah nih hruai bu in pastor te kha nawl ngaih khawh ṭhiamṭhiam si maw kha zawn ah khan zeitin kha kan balance lai practical ah kan kalpi lai timi te kha. Mah kha kha a biapi ngaimi si. I mah kha chairman kha kan thiahmi hna chairman nih khan a kan hruai lai i mah cucu taksa lei i kan chim bantukin solar income phaisa kong vialte ah khan anmah kha hruaitu an si lai i asinain khatu nan chimmi phungchim te hna kong he ai pehtlaimi le thlarau lei thil kong cu pastor bak nih hruai a hau. Kha atu hi cu thlarau lei thil kong phungchimnak le crusade le cu a dangdang ai pehtlaimi si ca kan pastor nih a kan hruai lai ti bak hau. I mah kha kha si lo ah khan cun vei ah khan pa, Khrihfa pa hruainak khan kan kal ṭhiam ti nak si hnga. I cucaah cun atu ka rak chim bantukin pastor kha hmai a ṭhu bak ve lai. Chairman zong kha hmai a ṭhu ko lai. Anih pahnih kha ai ṭhen kho lomi rianṭuantu an si. Ai ṭhen kho lomi rianṭuantu an si. Zei dai lo ti cun phaisa thongkhat ca khat lei le khat lei bantuk an si. Ai ṭhen kho lomi khat lei kha a yawng ai dang ko lai, khat lei yawng ai dang ko lai. Asinain pakhat a si phaisa kha. Cu bantukin Khrihfa pa le pastor a ṭuanṭi bak ding men si, ai ṭhen kho lo ding men si. Vawlei lei chawva kong a hung si ah khan cun vei nih Khrihfa pa na kan hruai ko lai. Kha tahchunhnak ah kha crusade kan sawm upama kha zeizat dah laksawng kan pek lai hei ti bantuk kha kan cheuhra cheukhat a chuakmi zeizat dah si cuzat khazat si cucu kan hman ti bantuk a hmannak le veinak kong hruainak ah khan maw ceihkhannak ah khan Khrihfa pa si lai. Asinain thlarau lei kong a hung simi tu phungchimnak thawngṭha bia chimnak cawnpiaknak le a dang vialte ha i hon pehtlaimi ceih ding a si ah khan cun kha kan pastor nih a kan hruai lai ti hau. Cun pastor nih a duhnak ka chim ve lai hi tin hi tin ṭha lai maw hi tin hi tin siseh zeidah lo hnga timi kha a van ti lai i maka kha hnatlaknak kha maka kha a kal ding kha si awk a si hnga. Ṭha tuk ṭha tuk makha Khrihfabu tam deuh nih an hman cio lomi si rua tiah ka ruah i a herh ngaingai mi si tiah ka ruah i atu i phunghram i pastor kha thlarau lei nawl ngei cem an si kan ti zongah meeting thlarau lei ceih zong i i si chat chairman nih hruai peng taksa lei ceih zongah an hruai peng ṭhiṭhiam ah khan cun pastor te kha pakhat hmanh kha an nawl ngeihnak kha um lo practical ah khan um lo tinak kha si ha i kha caah khan atu i thlarau lei ceih le taksa lei ceih i vun i ṭhen lamang pastor le chairman karlak i hruaitu lutlaitu meeting hruaitu vun i ṭhen lamang na timi kha practical zongah kalpi khawh dingmi si fawn i cun kalpi khawh ahcun Khrihfabu ca zongah a ṭha ngaingai dingmi si timi tikah keimah zong na chim in khan ka vun ruat ve i a ṭha ngaingai i kan bia rak kan ngaitu zong nih khan kha zawn te kha i cinchiah awk tlak te a si tiah ka ruah i philh lo tein nan Khrihfabu cio zongah hruaitu nan si ahcun hman khawh zong rak i zuam ve hrim cio u ti kha vun belh chih ka duh. A si ahcun kan vun i thawn pah lai i atu ah khan Khrihfa upa le i pastor i Khrihfabu chungah kan rawl, kan rian, kan dirhmun kha na vun chim i kha he pehtlai in kan vun hal bet ka duhmi cu Khrihfa upa nih hin tahchunhnak ah phaisa te hna an tlaih tikah khan anmah nih pastor kha lahkhah khan pek tikah khan hi lahkhah petu si ruangah khan keimah kha boss bantukin um sual ka fawi te kha te zong kha i ralrin ngai ngai hau ma kha phaisa petu kan si ruangah lahkhah petu kan si ruangah boss kha kan si hrim hrim lo i phaisa keng kha kan rian si ruangah khan Khrihfabu phaisa Pathian phaisa kha kan hei phawt zamh hna kha a si ko timi zawn te ah khan hi Khrihfa upa i a rian Khrihfa upa i a dirhmun lei te kha tlawmpal vun chim deuh chih rih ka duh i number one ah kanmah Laimi hna lakah hi nupi ṭhi bak lomi tlangval Khrihfa upa ṭuanter hi khi tlawm ngai te. Zeitindah kan hei ruah hnga? A khuakhan ning tlamtling deuh rih lai lo, a tuaktan ning tlamtling deuh rih lai lo ti khi ma kan hei ruah hnga. Atiin tlangval nih hin Khrihfabu pipuam deuh ahcun zelo deacon hi ṭuan phung ah ho ngai ngai nih hin kan ruat lo i hi hi tah i ṭuan khawh a si maw? I deacon qualification Khrihfabu qualification i nupi pakhat a neimi nupi lei kong i a chimmi kha atu nupi ngei hrimhrim lai tinak lei khi maw a si asiloah nupi ngeih lo zongah Khrihfa upa hi ṭuan khawh a si ko dah timi te kha a vun hal ka duh. Mm. Mah kha Baibal ca kan zoh tikah hin nupi pakhat a neimi a si lai ti kha a si i sihmanhsehlaw Khrihfabu kan timi cu vei ai lo cio lo. Tahchunhnak ah Khrihfabu a dirka inn thum li ten va si hnga. Mah khoinak kha pa hoi nan um lo ah khan cun vei nu zong nih khan hei ṭuan ko hnga. I mah kha Baibal ca nih khan tahchunhnak ah a khamnak kha um theng lo. Asinain pungsan cu ṭuan dingah khan a thiammi kha cu pa khan si ko na an um lo tikah kha bantuk caan ah khan cun an ṭuan khi a hau Khrihfabu ṭhansonak ah mu. Kha bantukin tahchunhnak a tlangval felfai ngaimi a fit ngaimi an um. Khi tik zongah khi tlangval kha nupi a neih lo ruangah khan a nupi pei na neih lo cu nang cu ti i von ti awk kha cu a ṭha deuh rua lo tiah ka ruat. Tu bantuk khan exception pungsan khan upama qualification kha Khrihfa pa qualification kan zoh tik zong ah khin qualification khi 13 a ṭialmi ah khin tlinh dih hnu i ṭuan timi khi a har ngai lai. Ka zoh tikah mah kha kan ṭuan pah i ṭuan pah i tlinh i zuam lengmang tu khi a hau hnga. I cucaah cun Khrihfabu pakhat ah mah hi qualification a tlinnak timi a tlinh dih lawnglawng Khrihfa pa ṭuan lai kan ti si ahcun makha ṭuan tu hmanh kha um lo kho hmanh ka fawi te cheukhat chat hoi na cun cucaah cun kan ṭuan pa tu khan tlin khe tlin khe tim bak ding si. Cucaah cun tu zong cu Khrihfa pa cu kan thiam ko lai i sinain a ṭuan pah khan ṭhit ai tim te ko lai te ka zumh ko. Cucaah cun khakha vei khan atu kan chim bantuk khan van strict tuk awk kha a vung ṭhat lonak te ka si. A ṭha tuk hringhran. Cun qualification timi hi ka dangdang vawlei tuak ningin tilai cu vawlei biahman ningin kan zoh ahcun tlinh hmaisa hnu lawnglawng ah khi tlinh hmaisa rian i ot hlan ah tlinh hmaisa a haumi khi tahchunhnak ah company pakhat nih rian an auh i BA ong mi si lai an ti ahcun ka kai pa in ka ong te ko la ti awk kha ṭha lo. I on cia ka hau. Kha bantuk in khan i Bible nih Khrihfa upa ṭuan dingmi cu hi bantuk hi bantuk si tiah phun 13 bak a chim tikah khakha i ṭuan pah in tlinh te duhsah in tlinh te i zuam te timi kha Bible ning si la maw khakha Bible zeitin kan vun merh deuh sual la maw zeitin dah tik ning tein Bible ning tein zeitin dah kan kalpi lai ang. Mah khakha zawn kha tu kan chim bantuk cun an um lonak hmun le ram timi zawn ah khan mu an um lonak hmun le ram ah khan nu an si ko zongah cun pa an si ko zong tlangval an si ko zong kha a hau nga. Tahchunhnak ah Khrihfabu inn thum li te a dir i pa thi awk a um bak lomi kha cu vei nu a fit men um a si khan cun pa mi supsap pawl veinak sa cun makha nu a fit mi te kha chairman tlaih zong an thiam deuh hnga i cun khakha tampi khi vei keimah nih vei ah practical ka tonmi khom ruangah mu keimah nih ka tonmi khom ruangah khakha a poinak khi um lo a khamnak um lo ca mu a ṭuan hna hlah seh tinak kha um bak lo ima ca khan khakha zawn de zawn ah kha an um lo ca hei tinak kha si hnga i ma ca khan a si khawh si ah khan cun pan umnak le cun kha upa nupi felfai te neimi vai an umnak ah khan cun a ṭha bik nupi hei sia kha isima an um lonak le cun kha an um ko hmanh ah tlawmpal te anmah nak i kha vei khan fit deuh cun mu kha kha zawn te khan exceptional khan ka hei chim bia. Hi tahchunhnak ah atu ah na von chim bantukin a Khrihfa upa rian cu upama hi ka ka van rel hmanh lai i 13 a chimmi ah khan soisel awk um lo a si lai ti cu mu. Kha soisel awk um lo cu blameless bak si cu. Blameless bak a si lai ti cu. Ma cun cun nupi pakhat lawng a ngeimi a si lai ti. Cun ningcang tein khua a sami a si lai ti. Hmaizah awk a tlakmi a si lai. Hmaizah awk a tlakmi a si lai. Pathian dawtnak a rak theih hlan hrim khan a nuncan a ziaza a cawlcanghnak kha mipi hmaizah awk tlak khi a si lai. Cun zurit hmang a si lai lo. A ti kha ka Bible caang ka van chim duh lai lo i cun chungkhar kha ṭha tein a zohkhenh khomi a si lai. Cun a fale nih a nawl ngeihmi le an upatmi a si lai. Lih chim hmang lih chim hmangmi a si lai lo. Cun biatak aa tlaihmi a si lai. A ziaza ṭha thinlung thiang neimi a si lai. Hneksak hneksak hmasa hnu ah khan a si lai ti. Mah kha a tlin a tlin lo kha hneksak hmasa hnu. Cu cun hika zawn ah run chimmi cu vei kha vialte kha a tlinh dih a si cun timi kha hlan lio Khrihfabu vei ahcun a tlin zong can rak tlin dih ko lai. Pentecost ni hrawnghrang an i rak ṭhangh ka mu. Cun an van piat pawl te hna nih thawngṭha an van chim an van pian thar ka hlan lio Khrihfabu khan cun an tlinh khawhmi a rak si cak khan Paul zong nih chimnak a si cu mu. Asinain atu kan ram dirhmun ah cu atu ka chim kha si ko. Mah hihi kan tlin dih hnu ah tanghra on hnu pei cozah rian cu rak si kan van ti bantuk khan hi tlin dih hnu kan piak khan cun mah kha vei vei mah kha a tling vei lomi kha tampi kan um lai mah kha. Khrihfa upa lo i um awk khi si hnga i Khrihfa upa lo umnak sa cun mah kha kha an tlinh te ko lai ti i thim cio kha hau ko hnga. Si si si. A practical taktak ah khan Bible nih a kan tinhpiakmi cu tlin cia hmanh kha va si seh law. Atu kan chan ah khan Bible chan ah kan nun ve lo tikah atu kan chan ah khan practical tak ah vun kalpi khawh lomi kha si i Pathian hma kan sual zong si ko la nain kan tlinh fom lo. I kha ruang te ah khan vun compromise kan compromise tawnnak kha a si ko ti keimah zong ka zu ka ka hmuh ve. Keimah i ka hawipa ṭha taktak pakhat nih nih chuak ngai zong si ani hi a tlinh cia bak mi lawng deacon si cun deacon's qualification vialte a tlinh cia bak mi lawng kha deacon ah thim ding ti kha biatak tein a dirpi mi si ko. A zeitindah si tiah cun an Khrihfabu thimnak an tuah lai ah kha deacon qualification cu mah pawl hi an si. Mah hi tling mi lawng hi nan thim hna lai. Zu ding mi nan thim bak lai lo. Cun nupi pahnih a ngei bal mi zong ahohmanh an thim hna lai lo ti phun khan practical in current issue he cawh in asin pia asin pia dih hnu ah khan thimnak khan vun tuah. Thimnak kha vun tuah i mi an um lo caah an Khrihfabu chung i zu zong a ding pah ko mi cun nupi he voi hnih voi thum zong ai ṭhen mi atu zong ka nupi pahnih a rak ngai cuahmah mi zong kha um tiah pakhat cu mah kha pawl kha an hun tling dih ciammam i a voi khatnak EC meeting an tuah ah an pastor pa kha phuah ding in biachahnak an tuah i an phuah bak mah kha Delhi ah Delhi ah si i Kawl Kawl lei Kawl lei Khrihfabu si Khrihfabu min tak cu van chim awk ṭha lo a cu ka hoi pa kha practical bak in tuah a timh i zulh a timh i an tlin bak lo an tlin bak lo i kha an Khrihfabu kha atu ni hin ni tiang zong an um ve ko na tin Khrihfabu me te thangcho kho ve lo mi ah khan an chuak. Kai chim duhmi cu practical i kalpi a timh tikah khan an Khrihfabu kha hawinak cun a kekkuai. An Khrihfabu kha thencheunak chuak. I kha bantuk zawn tete ah khan sual kha kan duh rim lo ho hmanh nih deacon qualification vialte tlinh dih kha cu kan duh cikcek na tein minung kan sinak in soisel awk um lo. Maw soisel bo timi te hna hi Paul chan ah khan zei khi dah a chim duhnak rak si timi te hna kha atu chan ah cun theihthiam har ngai cu. Tu kan chan i soisel bo cu a har ngai cu tu kan chan bak i soisel bo soisel awk um lo si cu a har ngai ngai ei. Kha bantuk te hna tiang kan thuk tein ruah ka hauh ca khan Bible kan theih lo zong si lo kan thei ko bu in practical i kar hlan khawh pi lomi ka kan tlinh lomi thil a si ruangah kan kan compromise tawn mi te kha um tawn i hihi Pathian hmai ah kan sual cun Pathian zong nih kan ngaithiam seh law timi te kha van chim chih ka duh ve mi si. A si cun pastor lei ah kan van i mer lai i pastor hi atu i become thar i pastor kong a chimnak eh hai tin elders timi biafang pawl a chimnak elders overseers pawl pastor biafang dangdang tete a chimnak te vun khomh suat tikah khan plural deuh pangin a hman. Tahchunhnak ah Paul nih Efesa khua i Khrihfa upa tiah Lai Bible nih cun ti i asinain holh dang Bible kan zoh tikah khan elders ti a hman caah pastor deuh kha si dawh khan si ko i kha zong khan vun kan fianh chih te lai i kha khan elders Khrihfabu pakhat i a ummi elders ti kha plural deuh peng a hman. Kha kha pastor chimnak a si ko a si si ahcun bikam bikam thar Khrihfabu i pastor hi pakhat lawng si loin a cheu in chim ning bantukin deacon kan neih bantukin in minung pakua pahra pi rak thim i khatakhan a bu pin rak kal rak kalpi ve mi kha a lo i hi hi ta Bible cawnpiak ning taktak zeidah si pastor pakhat tete lawng kan neih mi hi si loin tampipi deacon bantukin pali panga pi a bu pin anmah lawng meeting tuah awk tlak pin khan neih ve kal ve hi thil um kal ning hna a rak si deuh sual ha maw timi te kha vun hal ka duh mi si. Mah ka kha zawn ah khan vei pastor hi cakuat kan zoh tikah singular ṭialnak zong mi plural zong a ṭialnak zong a um i mah hi ka zawn ah hin vei pastor hi cheukhat chat ahcun pahnih in a cunglei pathum pali zong an rak si ko ti kha fiang. Cun cheukhat ah khan cun Khrihfabu hmete ah khan cun pakhat an rak sinak zong um ko lai. Mah ca khan Khrihfa pa zong cu cu ṭhiamṭhiam cu si ve. I an tlawmnak zong kha Khrihfa pa zong khi pasi pariat tengteng tinak khi a si hrimhrim lo i pakhat pahnih an sinak zong a biapi bikmi cu vei Bawipa zanriah pek tikah khin minung kan tam a si ahcun tam cu a hau hrimhrim. Khrihfa pa cu pakhat ti bantuk ngah lo. I mah ca khan hika zawn ah hin a chimmi hi zoh tikah pastor le Khrihfa pa kong a chimnak kan zoh zoh tikah hin pastor hi tampi an rak ṭuan kho ko chat pakhat ti ka fiang. Cun hlan lio ahcun tlangbawi bantuk khan kha pastor kha lahkhah an i rak pek hna nak kha kan hmuh lem lo caah khan tampi zong an rak ṭuan kho taktak ko. I cucaah hika hi kannih cu chan ah hin cun pastor kha tahchunhnak ah zeicah cun inn le lo rian vialte kaltak i khati kha bak i Pathian bak rian kha pakhatnak a chia bak in vawlei lei rian ṭuan ti lo khan pastor rian ṭuan tikah cun Khrihfabu nih kan zohkhenh hna bak ding kha si. An i zat le zat lo zong kha Khrihfa pa nih kan check hna bak a hau. An i zat tiang kha kha kan pek hna ding si. I cucaah cun khakha tampi kan lak hna siah khan cun Khrihfabu kan budget nih khin a sei a sei ding khi si lo. A sei ding a si lo caah khan tampi ṭuan khawh a si ko nain budget ruang khan a si bik lai tiah ka zumh. Cun atu ah kan Laitlang dirhmun kan zoh tik zong ah hin khuakhat ah hin pastor pahnih hrawnghrang ummi hi cu an tam pah. Nan pakhat ummi hin tlawm. Miohpaw hoihnak hi cu chat pakhat ah thawngchat hoihnak hi cu pahra 12 13 ummi zong khan tampi. Bu hme deuh kan timi hna man khi pathum pali cu an um dih nawn. Hakha hoihnak ah cu pali pali panga hmanh an um pa dih nawn ko ah bu hme deuh kan timi man hin. Maka si i maka cu an budget he khan ai ai sai rua te ka ruah. Mah te kha van sim ka duhmi si tampi ka lawm. A fiang tuk, a fiang tuk, ṭha tuk, kan lawm tuk i atu i budget he ai vun sai na vun timi le atu i bikam hlun chan i tlangbawi bantuk kha kan si lo i free in kan ṭuan lo i timi he ai pehtlai in khan vun hal ka duhmi cu tuchan zumtu cheukhat nih hin pastor cu hlanlio chan tlangbawi bantuk nan si, tlangbawi bantuk in nan um ding si, tlangbawi bantuk in khan hlanlio tlangbawi nih khan raithawinak le tilawng te khan tuah lenglei ah zeihmanh a rian ṭuan lo, paiza an kawl lo ti khan hlanlio tlangbawi he khan an kan tahchunh tawn i cun Bible cawnpiaktu saya te zong nih khan tlangbawi kan si tiah khan an ti i atu hi pastor pawl hi Levi miphun tlangbawi phun nan si caah nan ni cu thiang tein nan um ding si, vawlei he lungwa nan neih ding si lo, biakinn lawng ah khua nan sak ding si, thlarau thil lawng ah nan um ding si tikah an chimmi kha kha a ṭhatnak a ṭhatnak kha tampi thazaang kan ngah ngai i imah belte biakam hlun i tlangbawi bantuk he khan kan i khat maw, tlangbawi dirhmun kha atu ah hin kan tlai maw? Kan tlaih ahcun tahchunhnak ah biakam hlun tlangbawi kha te zeitindah an i cawm i atu atu chan ah hin tlangbawi dirhmun kha pastor te nih hin kan tlaih ti u si law a pungsan khi a scenario khi zei bantuk pungsan khi dah a va si hnga i Khrihfabu Khrihfabu le kanmah karlak kan i pehtlaihnak ah khin kan i cawm ning zong lahkhah ti bantuk te hna zong hi um ha maw ai ti bantuk ti tiang kha thuk deuh in kha kong kong ah khan vun kan fianh lawk duh ko ruang cu biakam hlun nih tlangbawi dirhmun kha atu i biakam thar i pastor te nih hin kan ai rawl maw timi te kha tahchun awk kan ṭha maw? Mah kha biakam thar ahcun biakam hlun tlangbawi kha rawl awk a ṭhat lonak cu biakam thar cu kan Bible kan rak hmuh bantukin zumtu vialte tlangbawi kan si. I Pathian sinah kanmah tein thlacam khawhnak nawl kan nei. Kanmah tein sual i phuan khawhnak nawl kan nei. Biakam hlun ah khan cun mah khan ngei lo. Tlangbawi sin an va kal i tlangbawi sinah khan sual phuannak thlacamnak kha an an va an sual nih vai phuang i tlangbawi nih Pathian chimhpiak hna. Raithawinak kha tlangbawi an va pek, tlangbawi nih a thawipiak hna. Kannih cu kan tlang ngan bawi ngan bik Bawi Jesuh Khrih thawngin kanmah te bakin thlacam khawhnak nawl, Pathian sinah sual phuan khawhnak nawl, kanmah tein Pathian he biaknak nawl kan neih cang caah khan Biakam Thar ahcun zumtu vialte tlangbawi kan si. Hi cucaah cun Biakam Hlun ah khan tlangbawi kha bantukin Biakam Thar pastor kha ti kha nai sin awk a ṭha lo. Biakam Thar cu zumtu vialte kan si. Cun Biakam Hlun tlangbawi cu a miphun in rak kalmi rak si. Levi, Levi miphun le Aaron tethlah khan si i tefa kha. Cucaah cun a miphun bak a kalmi kha si tikah kannih Biakam Thar cu a miphun in kal lo. Tahchunhnak ah tlangbawi kha Zathang nih ṭuan hna seh ti bantuk si lo. Cun Darkhua nih ṭuan hna seh ti bantuk si lo. Cucaah cun a miphun hrimhrim khan ai dang. An angki hruk le khen an bawm bia hruk le an ṭhu tiang ai dang mi si. Cucaah cun anih kha tlangbawi kha a cheuhra cheukhat kha an i rak ṭhen bak dih ve. Cheuhra cheukhat paohpaoh kha Levi mi kha rak pek an si tikah Levi mi kha an i za tuk ve mu. Rian zong kha an ṭuan ve, lo zong kha ram zong kha an cheu ve hna lo ve. Kan i biakam thar kha mah kha si lo. Pathian dawtnak kan van theih tikah Khrihfabu miphun vei kha bu pakhat a phuisi pakhat kha hruaitu um lo cun um phung a si lo cu mu. Ṭuangṭuan le hngerhte hmanh nih hruaitu an nei, hruaitu lo in um phung a si lo. Vei ah misual hmanh zuri hmanh hruaitu an nei cu mu. Mah cun hruaitu lo khan um phung si lo ca Khrihfabu nih a hi cu kan pastor dingah Pathian thawngṭha bia a kan chimtu dingah a kan ṭhihruai dingah kan lak tiah kan ti i kan lak tikah khan a biapi bikmi cu a herhmi tu kha a khuasaknak ah vawlei le khuasaknak a herhmi tu kha kan nih khan lahkhah kan pek kan hei timi kha si ve hnga. Cucaah cun a tlangbawi bantuk khan si lo khan ka kha cu Khrihfabu a fim deuhmi upa fimnak an tamnak deuh ah khan pastor kha vei ah lahkhah kha an i zat tiang bak khan pek hna i tlawmpal te ruahnak a tlawm deuhnak um ah khan cun pastor zong kha lahkhah pek sai lo bantuk te hna zong khan a si ve. Mah kha cu a Khrihfa pa nawl kha si, a ceihtu nawl kha si. Cucaah cun atu ka chim bantukin Biakam Hlun tlangbawi he kan cu kan i khat hrimhrim lo ti tu kha van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah pastor timi cu rian Khrihfabu nih lahkhah hei pe hna hlah hmanh seh law, tahchunhnak tlawmte lawng pe hna hmanh seh law, amah tein a ti khawh tawkmi rian a ṭuan kho cu mu. A thi khakha khamnak um lo cu. Biakam Hlun ah khan cun anih cu khamnak um cu mu. Tlangbawi kha cu mah ca khan kan i he khan cun kan i dang timi te kha van chim ka duh. A fiang tuk, fiang tuk. Mah te kha kan mah Laimi Khrihfabu ca in theih fian biapi ngai. Tuan deuh ah khan a zan khat nak masika kan biaruahnak ah khan kan chim cang i USC kan mah Laimi Khrihfabu pakhat i an pastor cu pilot vanlawng mawng a si ti kha kan chim cang i US ram zongah rianṭuan chihmi kha an tampi i Khrihfabu hmethiam deuh lebang cu an i cawm awk tlak khan pe kho pe kho lomi zong kha tampi an um ve hna i maw. A bantuk in khan ka kip ah khan kanmah Laitlang lei lebang cu pastor lo tuah lo an um lo. Laitlang lei khuate lei khi dum tete ti khawh tawk tein tuah i khi te khan i cawmnak tete kha tuaktan cio kan hau hna i kha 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 caan ah khan ya Biakam Hlun tlangbawi nih lo an tuah bal ṭung lo, Biakam Hlun tlangbawi nih lo an neih ṭung lo ti sawhchiau an ṭhat lonak te kha vun langhter kan duhmi te kha si i kan i dang. Asinain te khan taksa rian kha he tiah thideng kan buaipi la i tinak kha si lo, thlarau kha usa pek peng lai i thlarau thil kha pakhatnak a cheh peng ko lai nain rian ṭuan a herh i a pawcawmnak a eidin kawl a herh ahcun Paul, Pastor Paul te nak ah kan zoh kan zoh tikah an orhlei kut in rian an ṭuan pah he thawngṭha an i chim pah oh an pawcawmnak kha an i tuaktan pah, an i kawl pah kha kha i Bible ah example tampi kan hmuhmi si caah sual a si lo. Biakam Hlun chan i tlangbawi rianṭuan on an si lonak lo hmun tiang pek an si lonak tham cu an ei cawk leng tiang an pei ravi khi Israel miphun phun lai khat i an cheu ha cheukat vialte kha an i cheuh cu, an i ṭhen cu kate khan a kal ning ka si. Cucaah cun kha ka zawn ah khan Laimi Khrihfabu nih tampi i fiang hna si ti kha vun chim chih ka duhmi si. Asiah cun kan vun i thawn thluahmah ko lai i ka hin a karlak ah biahal duhmi tete kha nan um ahcun biahalnak kha rak tial pah thluahmah cang u law pakhat hnu pakhat in vun rel piak khawh kai zuam te lai. Asiah cun atu i Peter cakuat a ngan panga a hme pakhat ti bantuk, lamkaltu a ngan pakul a hme 17 18 ti bantuk kan rel tikah kan Lai Bible ah khin Khrihfa upa, Khrihfa upa tiah a ti. I Mirang Bible ah khin elders timi biafang khi a hman i Bible cawnpiaktu cheukhat nih cun elders timi hi deacon ti he khan cun lungwah tuai khawhmi biafang si lo i Lai Lai bia in kan lehmi Khrihfa upa timi he khan cun tuai khawhmi biafang si lo i pastor tiah kan lehmi biafang he tu khin ai khatmi a si tiah an ti i kha bantuk tete ka hmun tampi a um i elders timi kha Khrihfa upa tiah kan Lai Bible thiang nih a lehmi tampi um i hihi i translation mistake maw si hnga asiloah hiti vun hman awk ah hin practical vun hman awk ah hin te elders timi kha Khrihfa upa tiah a lehmi kha Bible a kal sual tuk maw, Bible meaning kha a nganh tuk maw maw cohlan awk a ṭha ko dah timi te kha vun hal ka duh. Mah kha hi Khrihfa upa kha deacon a si i mah kha kha deacon he khan cun elder kha aa lo hrimhrim lo timi kha pakhatnak van chim ka duh. I pastor timi hi Bible cacang sungah hin hmun tam um lo mi hi Latin holh Latin holh i an lakmi kha si kaw vei pastor timi hi Efesa ngan pali a hme 11 hrawng lawng ah khan a lang rua te ka ruah hmunkhat. I mah hihi Greek Bible nih khan bishop ti kha a hman deuh i bishop kha Mirang nih an ron leh tikah overseer ti deuh khan tampi a leh. Overseer hei ti bantuk, elder ti bantuk khan a leh lengmang. I mah ca khan a tawinak kan chim si cun Bible kan rel tikah version kip kan hmanmi cio ah khan bishop timi le elder timi le overseer timi kha an pathum bak khan pastor an si timi kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. Mah cucun pastor timi kha Latin holh a si i Mirang cun shepherd an ti tukhal. Mah kha tukhal a si tikah khakha atu i pa bishop te hna, elder te hna, overseer te hna zong nih kha an chim duhmi kha si. Cun elder timi hi an hmannak kha zeiruang dah a si ti si ahcun experience lei khan an hman. A tawinak khin Mexico zawn ah hin Khrihfa upa ti si lo khan pastor upa pastor upa ti khin let sehlaw vei a ṭha ngai hnga tiah khan ka hmuh i tahchunhnak ah a ṭuih cung tahchunhnak senior pastor kan hei ti hnga. Atu pastor pension a la cang i pension a la cang i pension an lak cang hnu ah chat an hman ṭhanmi hna pawl khi a phun zakip khin min an sak hna i makhi pawl khi kei khi elder te khan ti hna sehlaw a ṭha hnga te ka zumh. Hi a ruang cu ṭuih cung kan ti lai mu. Ṭuih cung service rianṭuannak saupi pastor rian a rak ngei cangmi hna pawl kha elder te khin Bible ca nih a kawh deuhmi hna kan si. Pastor rianṭuannak sau a ṭuan cangmi pawl kha elder an ti. Cun bishop timi le overseer timi kha Khrihfabu ah nawlngeitu an sinak kong kha a chim tikah overseer le bishop kha hman lengmang. Kha thlarau lei ah nawlngeitu bik an sinak kong kha a hman tikah bishop le overseer kha a hman peng lai. Mah cun elder timi cu a ṭuih cung lei ah khan service an saunak kong Pathian lei ah mu thlarau lei ah kumkhua mino tein si zongah an service thlarau lei ah Pathian bia an theih ning le an rianṭuan khawh ning ah khan an an can cangnak kha an upat cangnak kha elder nih khin a rak sawh pengmi si caah hika zawn i James a ngan panga hme 14 te hna ah nanmah lakah zawm in um a si cun Khrihfa pa au hna u timi zong kha elder au hna u ti khi si. Elder timi cu pastor a tuih cung saupi service thlarau a neimi hna pawl upa pawl kha au hna u ti kha ti ding khi si. Cun Peter kuat khatnak ngan panga hme pakhat te hna lamkaltu ngan pakul 17 18 te hna zong kha pastor lawng te kha an si. Cucaah cun khakha Khrihfa pa ti khan a vun leh sual rua te ka ruah. E cucaah cun khakha ai khatnak cu tahchunhnak ah Titus a ngan pakhat a hme panga khan a vun chim lai i khua kip ah khan vei elder na chiah hna lai van ti. Kha zawn ah khan pasarih na van chiah title a ngan pakhat hme panga khan khua kip ah elder khan na khat hna lai tiah a timi ah khan a van chim lengmang i caang sarihnak ah khan kha elder pawl an kin a van chim mi khan bishop timi biafang a hman hoi. Bishop timi biafang a hon hna tikah kha bishop le elder kha an i khat bak ti kha khani khan a fianter hrim mi si. Mah cu bantukin lamkaltu a ngan pakul a hme hlei sarih zong khan elder kha a van hman ṭhan i kha elder pawl kha Paul nih a kawh hna, bia bia a duh hna khan a kawh hna i mah cucun kha tu vei ah Pathian nih a pekmi hna tuukhal a zohkhenh an zohkhenhnak khan overseer kha van hman ṭhan hoi. Overseer nan si bantukin a ti. Mah cun chim duhnak cu khana biafang pathum kha ai ṭhen kho bak lomi khi an si. Bishop, pastor, elder ai ṭhen kho bak lomi an si. Elder tu kha a ṭuih cung an rianṭuannak a sau tawi service lei khan nak deuh lei khan a chim deuh i overseer le bishop hi Khrihfabu sungah nawlngeihnak kong khan a chim i cun pastor timi tu cu shepherd tukhal ti ka si ko ani kha cu tu Khrihfabu sungah tukhal a sinak Khrihfabu zohkhenhtu ding le cawmtu ding a sinak kong kha a chim tikah pastor ti kha hman shepherd kha kha pastor timi kha Bible ca sungah hin vai ah Efesa ngan pali a hme 11 ah khan Pastor timi biafang kha kan rak hmu lai i Khrihfabu ai thawknak ah khan prophet, apostle, pastor, cawnpiaktu saza, evangelist ti bantuk a hman hna nak kong kha Efesa sungah khan run chimmi kha si. Tampi lawmhnak ka nei. A ṭha tuk ṭha tuk tuzaan i kan chimmi hi practical lawng te an si caah hin lungthiang tein Pathian biatak hngalhfian duhnak thinlung he kan neih ahcun Khrihfabu kan Khrihfabu cio caah ṭhathnemnak a nei lai ti hi zumhnak ka ngei ngaingai. Isia cun pakhat in vun pek rih ning law pastor kong ah khan pastor nih hin a Khrihfabu member minung pakhat khat maw ningcang lo i khua an sak tikah maw zeimaw phun khat khat an um tikah direct in phuahnak nawl nei maw timi te kha vun hal ka duh ko. Oh mah kha kha si. Oh mah kha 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 pastor nih khan Khrihfabu lakah kha bantuk an um a si ah khan cun khati phuak kha cu Khrihfabu thlarau lei nawlngeitu bik a si ko nain mah khakha phuah kha a rian a si lo ti kha pakhat dak van chim ka duh. Hi a ruang cu Khrihfabu i a lu bik cu Jesuh Khrih a si tiah kan rak ti lengmang bantuk khan anih kha hruaitu bik thlarau lei a si, Khrihfa pa tu kha phaisa lei a si kan ti i cun an nawlngeihnak sang bik kha general meeting kha si fawn lai. Hi tahchunhnak ah pastor nih khan Khrih nih khan khah nang cu cawnpiak khawh na si lo caah kan Khrihfabu chuak kan ti si ah khan cun kan va ti ko hnga. Sihmanhsehlaw kha khan i khan thawngṭha bia kha tampi a kham lai. Thawngṭha bia kha tampi a kham khawh. Kha kan ti mi zong kha a u an nau le nu le pa lila zong kha mah member khan va si kho lila mi rak si. Cucaah cun kha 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 ti lo bak ah khin a ṭha i cucaah cun a Baibal ca kan zoh tikah khan Matthai sung 18 rak chimmi hmanh ah khan nan unau pakhat nih sualnak a tuah tikah va chim u law mah ah khan a duh lo a si ahcun vei ah minung pahnih i rawi u. Kha pahnih pathum bia ngaih lo a si ahcun Khrihfabu ah nan chimh lai. Khrihfabu bia zong a ngaih lo a si ahcun Khrihfabu nih a ṭhawl lai ti zong ka ti lo. Ramdang mi bantuk, a ngunkhuai khawltu bantuk khan a ruah lai ti. A pungsan cu amah cha si ti lomi bantuk khan a ruah lai. A pungsan cu kha member i phuak tik ah hau theng lo. E chim duhnak cu kha me vei kha chimh a ngaih ti lo ca khan mu ka kha si ca khan a pastor nih khan member kha a vei chuahnak nawl kha a nei maw nei lo timi kan zoh tikah khan cun a nei lo ti ko sih. Zeicahti cun a cungah khan general meeting pi kom rih ca mu. Si si si. A hmaan tukmi ṭha tukmi si tu i vun chimmi kha pastor tampi nih voi a caan caan ahcun phuahnak nawl zong kan nei hi ti hi kan hmang tawn i kei lebang hi a voikhatnak pastor ka rak ṭuannak Khrihfabu ah hin kan chairman pa hi zu din pa in chairperson kha a ka tlaih piak peng i ka celh ti lo warning ka pek ngah lo pek ngah lo ka rak phuah cu rak phuahnak nawl rak puai ngakchiat lio ti ngakchiat deuh lio thiang rin tuan ke thok ka ka rak si ko ka bantuk te hna kha a caan caan tu ka vun ruah ah hin aw Pathian nih zeitluk in dah sualnak khi zei bantuk in dah rak ka hmuh ah timi kha tampi kha ka hung upat deuh hnu ti lai cu ka ruat tawn ka ruat tawn i tu sia Paul nih vun chimmi kha a hmaan tukmi si kha bantuk i pastor hna nih kanmah duh i phuahnak nawl kan neih lamang ahcun zei ka ti lai nawlngeihnak hman sual timi te hi um um peng ve zeitik paoh ah i nawlngeihnak hman sual hi aho nih an hman zongah hin i thiam khi thiam coh khawh a si hlei lo. Nawlngeihnak kan hman sual ah khan cun pastor kut ah a chiah lomi nawlngeihnak member phuah kha bantuk kha pastor zong nih mang bak dah lah si kan thin hun tuk zong ah khan i sum hna usih law amah le channel ning tein tui sia pawl nih vun chim mi church discipline kha hmai zarh lei zong ah tam deuh in kan zoh than ti lai i kha kong te te khan kan vun theih fian a herh ngai ngai i kan lawm taktak si. Kha sia cun keimah le lei kapi kai timh tuahmi biahalnak cu kha vial kha a si i tuzan caah cun mipi lei nanmah caan si lai i nan halmi tete kha pakhat hnu pakhat in kan rel piak hna lai. I leh awk tha lomi cu nan kan ngaihthiam lai zeicahtiah atu hi kan ram kan ram dirhmun ṭhat lo lio si tikah hin hi online chim lo awk te hna zong kha kan chim sual lai ti ka kan phang cun a hlei ce tin kan keimah ca cun safe ko na tiin hika hin sia pawl hna hi ram chungah ummi si caah khan kha bantuk lei kha tampi kha Khrihfabu nih zeitin zeitin kha bantuk si ding si maw ti bantuk te hna kan thinlung ah tampi um ko lai na tiin kha pawl kha hal awk ṭha lomi tete khi cu nan kan theihthiam lai timi kha hun chim ṭhan ka duhmi si. Kha siah cun hika ah hin pakhat Pastor cu full time full bak in lahkhah an pek ko Khrihfabu nih an pek ko ahcun a dang rian pah tuan tuan rian tuan pah hi a ṭha maw tiah a ti. Hika hi leh zong kan vun leh pah cang tiah ka ruah i pastor kha a ei khim bak a chung khawkhar a fale sian kainak tiang khim bak in Khrihfabu nih an pek ko ahcun rianṭuan lenglei i rianṭuan kha a herh lonak kong kha kan vun chim pah cang i sinatein Khrihfabu nih kha bantuk i an ei ding an herhmi vialte tlamtling lak i an pek khawh lo ahcun khi rianṭuan pah kha a poi lo Bible nih a kham lo timi te tu kha kan vun chim ciami si kan chim ciami si tiah ka ruah i kha kha a dang in ka vun hal lem te lo. Cun a dangdang tete nan biahalnak kha kuatkhatnak Timote a ngan pahnih a hme hlei nga te chung i a ummi kha rak kan fianh law kan duh ko a ti kha chungah khan zeidah um ha kuatkhatnak Timote a ngan pahnih a hme hlei nga. A dangdang biahal awk na ngeih ahcun vun ṭial rih u. Mah hika zawn hi sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Tangdornak lungthin in zumhnak le dawtnak le thiannak chungah an um ahcun khamh an si lai. Mah ka zawn khamhnak kan timi hi vei hell ram sung i khamhnak kha si lo. I nau hrin harnak an tuarmi chungin khamh an si lai nak kong kha si. I mah kha kha khamhnak kha hell ram sung khamhnak a um i cun nifatin te sual rianṭuannak i harnak chungin khamhnak a um i Psalm number vei ah Psalm number sung i a rak chim bantukin Psalm sungah zeitin a rak ti ti si ahcun 150 caang 15 nak hrawng ah khan harnak a phak tikah ka au law kan khamh hna lai nan ka thangṭhat lai ti kha kan khamhnak timi zong kha hell ram chung khamhnak si lo i harnak chung khamhnak si. Cucaah cun hika zawn hi nu Pathian a ṭih bakmi thiannak a neimi zumhnak le thiannak a ngeimi nu pawl kha cu vei fa an hrinnak i an ton khawhmi harnak khan khamh an si lai nak kong ka chimmi si. Tampi lawmhnak ka nei. Okay, biahaltu nih biahalmi kha a fiang lai dah tiah ka ruah i ka hin a vun lehmi kha. Biahalmi nan nan ṭialmi dang kha ka vun hmu kho ti lo i a caan caan ahcun mi hi nan halmi kha ka rel kho ka rel khawh lo caan kha um tawn tlamtling ka rel khawh lo caan kha um tawn i kan hmuh piak kan hmuh piak hna lo sual ahcun nan ka ngaihthiam lai i a dang pakhat ka hin a vun hal ṭhanmi Van Peng Ling Van Peng Ling nih vun halmi cu nu nih pastor ṭuan khawh a si maw? Nu pastor ṭuan hi Bible nih a phit maw? Ti kha si. Siseh ka lawm. Mah kha tunai ka van chimmi biahalnak te kha fian khawh deuh lo sual ah nauhrinnak timi khan harnak nganpi he nauhrin lai timi kha chiat rak sernak kha rak um. Nauhrin a har tuknak kha maw thihnak thlan kam bak ah dir i ti kha harnak an hrinmi kha si. Khakha Pathian an ṭih i thlarau an khah i vai thianhlim te a ummi nu Pathian ṭihmi pawl kha cu kha nau ngan fahnak maw kha harnak kha nau ngan fak lo deuh in harnak chung khan Pathian a khamh hna lai nak kong kha si. E atu kan van chimmi nu pastor kha kong kha kan zoh tikah nu pastor hi uh, uh, thil ummi cu ruah peng a haumi cu Bible nih hin a chimmi kha tahchunhnak ah cu bantuk a si awk a si a ti. Pastor cun Tahchunhnak ah nu kha an ṭuan awk a si lo. A ti lo paoh ah khan cun mah kha zakhat ah zakhat kha a kham dih ti khan ruah lo ah ṭha te ka zumh i. Cacun pastor cu nupi pakhat a neimi a si lai timi zawn te kha ruangah khan nu hi pastor an ṭuan awk a si lo ti hi an rak aupi lengmang mi kha a si. Cacun nu cu zei kan ti lai, nupi pastor cu nupi pakhat a neimi si lai ti ca khan nu nih cun nupi an ngeih khawh lo caah pa a si ko caah hin pastor cu pa an si ko timi kha ma an rak hrilhfiahmi kha a si. Hi ka ron chim cang bantukin Bible ca nu nih hin pastor ṭuan hlah seh ti kha a vung um hoi ve lo. Um hoi ve lo caah tu ka chim ciami ah khan a lut i mah hi ka zawn ah hin nu hi Pathian nih a hman hna i a kawh hna i cuticun kha pastor rian kha an ṭuan khawh ve ko, an ṭuan ko a si ahcun mah kha tahchunhnak ah nang cu nu pe na si cu na ṭuan awk a si lo va ti awk khi a si theng hnga lo te ka zum. Tahchunhnak ah missionary a kal i thawngṭha chim i Khrihfabu a va dirh. Khrihfabu a va dirh i maka tik khan amah kha pastor a ṭuan cang. Maka pastor a ṭuan cang tikah khan kha kha ziah hi na ṭuan awk si ṭung lo va ti awk khi a ṭha theng lem lo i Pathian nih maka kha a khitmi zong kha si ve lai timi kha ruah thiam ngaingai khi a hau. Cun nu hi pastor ṭuan hi khati khan ṭuan hlah seh ti kha um lo bantukin an ṭuan tik zongah khan theih nu zong nih an theih bak hau ve mi cu an va kha zutama hoi nan si sual i an va kha Pathian thei lomi nan si sual si cun innchungkhar kha a lu bik cu fa pa khan si mu, vale kan si tikah kha kha amah nih Khrihfabu a hruai sia khan cun a va pa kha a cungah um rih caah khan zuri nih a hruai tinak zong bantuk zong ka si hnga caah khan kha bantuk zawn ah khan nu zong hi vei va kan neih tikah kan vale zong kha Pathian dawhnak theimi te an mong si khi a herhnak a si mu pastor ṭuanmi pawl nih cun. Cucaah cun pastor hi nupi pakhat a neimi a si lai tinak zawn ah khan cun pa a si ti kha a fiang i sihmanhsehlaw Pathian nih a kawh hna nak a kan kawhnak ai lawh cio lo caah khan khalak ah khan a tlangpi khan pa va si ko hna hmanhsehlaw nu zong kha vei Pathian nih a kawhmi nan um a si ah khan cun an ṭuan kho ve ko timi te kha mu van chim ka rak duhmi si. A hmaan tukmi si kha zawn ah khan siapa i chim ṭhan tawnmi pastor qualification ah khan being able to teach timi a cawnpiak khotu salai timi kha a um i Khrihfa upa qualification zong a um lomi te. I nu cu cawnpiaktu ah ka duh hna lo tiah Paul nih ti fawn tikah khan khakha pastor cu cawnpiak khomi si awk si ti le nu cu cawnpiaktu ah ka duh hna lo timi te kha an vun peh tikah khan nu hi cu a zeiti in pastor an ṭuan khawhnak lam um lo tikah an chuah tawn i makha cawnpiaktu ah ka duh hna lo timi zawn te kha a contact in maw zeiti maw in vun fianternak lam um hnga maw? Maka kha a chim duhnak cu nawlngeihnak ah khan si. Nawlngeihnak ah khan si i nawlngeitu bik sinak ah khan si. Tahchunhnak ah upama Pathian bia kong ah khan dai te seh a chim hlah seh tinak si loin meeting nak an tuah. Nawlngeihnak biachahnak ah khan nawl meeting nak ah khan an tuah tikah khan kha nu nawlngeihnak kha kong kha a chimmi si. Nu nawlngeihnak khan si lo khan a ti duhnak a si mu. Cucaah cun vei a tawinak van chim ka duhmi cu Pathian bia chimnak lei ah khan a si hrimhrim lo timi te kha mu. Pathian bia tu kha cu tehte khan phun zong chim khawh si ko, thawngṭha chim sermon phun zong chim khawh si ko nak khan khai nawlngeihnak zeizong ti cun innchungkhar khar zong ah hei tuak ulaw Bible ca nih chim cangmi cu ai innchungkhar khar i nu a lu cu a pa a va si lai ti si maw? Amah nak khan a va kha nawl ngei deuh lai ti khi si cu. Mah kha bantuk khan khua le ram le maka kha innchungkhar khar dirhmun khan a van lak tikah cun maka kha nu kha vei taksa lei nawlngeihnak kha a si a lu si awk ka duh lo tinak tu ka si. Okay. Pathian bia chimnak lei tu khan si lo khan. Si si si. Makha zawn i nawlngeihnak he pehtlai mi sin na vun timi kha ka vun uar ngai. Keimah zong nih ka timi cu ka ti tawnmi cu tahchunhnak ah kan Khrihfabu pastor ṭuan dingah khan nu pakhat le pa pakhat a ṭuan kho ding an um. Kha bantuk ah khan cun keimah pumpak i lungput ruahnak ah cun Bible ning te zong a si tiah ka ruahmi cu pa kha i thim deuh u kan ti hna awk si tiah ka ruah. Zeicahtiah i nu le pa hi an qualification an fim an thiamnak ai khah ko zong ah hin Bible nih cun Khrihfabu hleice tein ti Pathian Khrihfabu hruaitu dingah pa kha khi usa a pek kan ti la maw siloah pa deuh kha ṭuanvo a peknak kha cu kan hmuh. Innchung khawkhar zongah pa kha a lu si si a duhnak kong chungkhawkhar hruaitu si zong a duh i a duh a duhter i cun Khrihfabu i a lu si zong kha a duhter i kha vialte cungah khan Jesuh Khrih kha a um ṭhiamṭhiam tlung i Jesuh Khrih tangah khan pa hruainak i kal kha a duh i hihi Judah miphun hi an i pa i hruaimi bu an si ve i miphun an si ve i kha ruang zongah khan tampi cu a si lai na tiin a tlangpi in atu chan zongah hin pa nih an hruai ahcun nu nih an hruainak nakin cun Bible ning si deuh a ṭha deuh ko ti cu ka ruah ve ko i Sia Paul zong nih khan tu kha tuan deuh zongah khan a chim kha. Asinain nu pa an um bak lonak pa pastor ṭuan kho ding pakhat an um lonak hmunhma ah nu kha ṭuan kho ding an um ko ahcun nu an si ruangah kan hnong hna lai ti khi cu a hmaan a hmaan ah ka ruat lo kha kha cu nek phun khan a kal cang discrimination bantuk pungsan ah khan a kal cang kha lei kap kha cu a sin khi a chim duhmi kha a si hrimhrim lai lo timi te kha kha khan vun belh chih ka duh ve mi si. Cun tuah hin oh pengku timi nih a vun halmi ka vun rel lai. Pastor te hi Khrihfabu nih lahkhah an pek cang hnu ah Khrihfabu theih loin hmun dang ah crusade an tuah tawnmi hi a si awk a si maw? Mah kha a hmaanmi si. Pastor hi Khrihfabu zohkhenhtu an si bantukin program pakhat khat a um a si ahcun Khrihfa upa kha chairman maw silo Khrihfa pa kha chim i a cuka cun crusade cawnpiaknak ka nei ta lai cutin cutin cawnpiaknak si ca timi kha vei chim bu tein a kal kha ṭha te ka ti. Hi a ruang cu Khrihfabu cu innchungkhar khar pakhat bantuk an si ca khan mu. Innchungkhar khar pa bik nih khan khual kan tlawn tikah kan nu le kha kan khual tlawnnak kha chim hna hlah selaw kan duh ko va kal ko sel mak kha innchungkhar khar zong kha an rak buai lai ni nuam ve lai lo. Kha bantuk khan si tikah khan a crusade cu va tuak kho ko e. Rian ṭuan ko le sihmanhsehlaw a chat a zohkhenhmi a chat kha a biapi tuk ca kha a chat ah khan thihnak lohnak zong um khomi si biatena zong um kho tikah khan kha a chimh hna si cun Khrihfabu pa nih khan ṭam an lak lai a kan pastor pa ca thla cam piak u sih kan pa za kha cuka cun crusade tuah cu an ti an ti lai i cun Khrihfa pa hrimhrim Pathian a duhmi Khrihfa pa an si ahcun mah kha an duh hrimhrim lai an thlauh hrim lai lo keimah zong hi pastor Hakha khin kum nga Hakha khin pastor khi baya kum hra ka ṭuan i general secretary khi kum thum ṭham khan ka ṭuan i makhan Malay ka rak Malaysia kan pastor ṭuan ah khan ka kal colh in rak ka sawm bantuk khan kha kum nga vei kum hra ka ṭuan chungah khan chat khi Pathian dawtnak an chat zong khan ṭhang ngai ka ti Pathian nih thluachuah pek maw Crusade zong khi an ka sawmnak ah hin ka kal lengmang ko asinain ka kal tikah khan Khrihfa pa ka ṭhat in ka chimh hna Kha cutin cutin si zeitin nan ruah ah sapo ka ko pa cu pei kan rian cu si cu thlarau tlau tei cu pei kan rian si cu thawngṭha chim cu pei kan rian si cu thlacamnak bang kan in bawmh lai an ti i zalong ten ka kal kho peng mah kha Pathian nih thluachuahnak kha pek bak ve fawn. E mah ca cun a zungzal ah khan kan theih dingmi cu crusade kan kal tikah khan laksawng ruah le phaisa ruah kha a si hrimhrim lo ti kha member zong nih khan theih a hau Khrihfa pa zong nih khan kha kha kan theihpi kha hau. Cucaah cun khakha vei ah laksawng ti bantuk kha ca kan pem zong um ko lai kan pe lomi zong kha um ko lai a kan pekmi um zong ah khan cheuhra cheukhat kha pek cu thiam ding ka si ko Khrihfabu ah cun a herh ning bantuk khan Pathian rianṭuannak a hman cio kha siam ka si ko ca kha vei a biapi mi si lo a biapi mi cu Khrih nih a kan duhnak thawngṭha bia chim ka si tikah khan te kanmah hmanh i program kan i suai khawh lomi a rak kan sawmmi kha cu Khrihfa pa zong a kan al hrimhrim lai lo sinain Khrihfa pa le kha rianṭuantu kan hawi len si cah khan ṭha tein chim i hnatlak te kal khan cun a ṭha ko ti kha run chim ka duhmi si. Hmaan tukmi si, hmaan tukmi si. Makha keimah pastor ka si, thlarau lei ah nawl ngei cem ka si ti phun in crusade tuah cu thlarau lei pe si ko cu keimah nawl ti khan a kal ve lo ruang cu chung khawkhar family kha kan si caah khan ṭha tein pakhat le pakhat hnatlaknak te i lak kha i dawt zong si i upat zong si i a herh tuk timi te kha ka hen sia pawl nih a vun chimmi kha ṭha tuk. Ka hin vantum timi nih a vun halmi cu kan vun leh cang i Sia Paul nih fiang tein chimmi cu taksa lei he ai pehtlaimi tahchunhnak ah rian kong, phaisa kong ti bantuk he ai pehtlaimi paohpaoh ah khan cun church chairman te nih meeting kha an hruai ko lai i an hruai awk zong si ko i Asinain kha meeting chung ṭhiamṭhiam a si zongah khan crusade kong ti bantuk pulpit i thawngṭha chimtu thiahnak kong maw hei ti bantuk ceih a hauh ahcun church chairman nih khan kha hi cu thlarau kong thlarau lei thil a si caah pastor nih vun kan hruai ta seh tiah a ti hrimhrim ding si ee ti kha sia Paul nih a chim cangmi si khakha amah nih a chim cangmi si caah ka hal chap ti lai lo i keimah tu nih ka vun nolh. Sia cu nika hin pakhat nih Suikung Suikung Khenglawt timi nih a vun timi cu Asiahcun Khrihfabu nih pastor kan thim tikah pa pakhat le nu pakhat mipi nih general pi nih vote kan thlak i nu nih nu vote nih a tei khi asiahcun Bible ning a si lo tinak maw a si kun ha ti a hmaan lo tinak maw si? Mah ca khan a biapi bakmi cu kan meeting pi kha si lengmang ka timi kha si. I Khrihfabu nih zei Khrihfabu paoh nih kan nawlngeihnak sang bik cu kha kan meeting pi kha si lengmang. I ka chim cang bantukin Khrihfabu a lu bik cu Jesuh Khrih si tiah kan ti cang. Cun thlarau lei ah hruaitu bik cu pastor si. Mah cun phaisa lei le vawlei lei thil kong ah hruaitu bik cu Khrihfa pa an si ti kha ka chim cang i cucaah cun khakha Khrihfabu nih meeting hna an tuah tikah an chungphiat ning khan khan rak kal hau cang. Kha ca khan kha Khrihfabu kha thlarau lei ah khan lei kan dirhmun mu thlarau lei ah tahchunhnak ah Pathian dawtnak a theimi kan tlawm kan tam. Pathian biatak a theimi kan tlawm kan tam. Cung zong khan a muṭi lai i cucaah cun atu kan chim cang bantuk khan pastor kha vei a felfai mi te an si cun pa nih khan an ṭuan lai. Nu zong kha hlawt hrimhrim lo zong nu kha va si kho sehlaw kei cu assistant pastor hoina khan an ṭhat tak cu mu. Atu Bible ca khin vei a chimmi khi vei Efesa ngan pali a hme hlei khat a chimmi khi Khrihfabu a dirhtu ah foundation pawl van chimmi khan a pakhatnak ah prophet a chim, pahnihnak ah apostle a chim, a pathumnak ah evangelist a chim, a palinnak ah vei pastor a chim, a pangannak ah cawnpiaktu a chim. Mikhi cawnpiaktu khi ka zoh tikah vei commentary tam deuh ahcun vei assistant pastor phunphai in si tin a leh cu. Mikhi cawnpiaktu teaching timi khi zeiruang ti cun pastor kha pastor koma ti hnu ah khan vei cheukhat cun koma ti cheukhat cun en a ti cu hnu teacher a ti makha teacher ti a dang te a um tikah khan maka kha vei atu i nu hi an si kho men ti a lettu zong khi an um i cun ka chim duhnak cu maka kha nu nih tei sual sehlaw timi zawn ah khan cun a tei ah khan cun a tei ning khan a kal hau ko hnga. Zeicahti-cun mah ca khan kha zawn ah khan tu ka chim cu si Khrihfabu i kan dirhmun le Pathian lei ah kan sining zong kha kan meeting ah khan a lang a lang lengmang nak kha si. Mati mah kha van chim ka duh mi si tampi ka lawm. A si si tha tuk. Atu i tuan zong kan vun chim cang kha Khrihfabu member general meeting i kai mi kha Pathian ṭih bu te le thlacam bu te i vote an thlak i nu nih teinak a hmuh ahcun Bawipa remruat a si ti kha kan cohlan dih hau. I mah belte thla zong cam huaha lo i politic phun rumro i ka chung si hei ti bantuk kan pengtlang si ti phun rumro i politic kan khel i ningcang lo i vote kan thlak ter a si si ahcun majority paoh hi a hmaan dih tinak kha si le lo palh mi zong tampi ve ko. Jesuh Khrih zong cu majority vote bak an don nak thah cu maw phungsan ka si le asina kha ruangah khan Khrihfabu ah Pathian thimmi minung an chuah khawh nakhnga a thimtu vote thlatu member paohpaoh nih khan thlacam bu tein lungthin dik te he kan thlak dih ahcun a phichuak kha ai palh kho bak lo timi te kha kha zawn ah khan vun belh chih ka duhmi si. Si ka ahhin pakhat an vun hal ṭhan i kha ka vun philh sual lai i cheuhra cheukhat kong kha hmaizarh ah chim ding in kan rak ṭial ciami um caah khan cheuhra cheukhat kong in biahalnak tete khi tuzaan ah kan in let hna lai lo hmaizarh tu ah kan in leh te hna lai. Cun ka hin Salai Van Biak Hmung nih a vun halmi cu naupawi naupawi ciami ti bantuk te hna pawl kha khi a kum zong tling huaha lomi cozah tathmat ning ah tahchunhnak ah kum 16 te tang kha pasal neih ngah lo, kum 18 tang kha pasal ngeih ngah lo ti bantuk te hna khan an um cio, cozah nih an neih cio mi um i kha kum tling lo bak mi zong kha i Khrihfabu cheukhat ahcun a kum tlin a tlin lo tuak loin cozah phung nih onh ma onh lo ti zong tuak loin direct in let thah leh thah thup kan hmang kha bantuk te hna. Cun nau a pawi cia bak ko mi te hna kha khi Pathian hmai ah a thiang a thiang ṭhitumnak in umter ti bantuk te hna kha kan hmang e ti. Hi bantuk pawl hi zeitindah kan cohlan ning le kan kalpi ning si lai? Pathian hmai ah, minung hmai ah a dik tein zeitindah kan kalpi ning si lai ti. Siseh ka lawm. Mah ca khan mah kha kha Khrihfabu rianṭuannak khan a biapi bakmi cu Khrihfa pa le pastor kha kan si ka timi ka si. Cacun Khrihfa pa nan thim hna tik zongah te Bible nih ti bantuk thlarau khatmi le fimmi an si lai te ti bantuk khan maw? Mah khan pastor zong kha kan hruaitu si bantukin kan bochanmi si bantuk khan kha zawn ah khan ram nih a kalpimi ka theih bak ve hau. Cacun ram pakhat nih kum 18 cung kha timhma pio lo khan cun kan nih khan le kan ṭhat ding kha si lo. Anmah kan umnak ram lila hmanh nih kan taza kan cawi khawh. Mah kha Pathian duhnak zong ka si lo caah khan ram pakhat cu Pathian nih a dirh vemi ram bak si. Cun holh pakhat, ram pakhat, miphun pakhat cu Pathian bak nih a dirhmi si i cucaah cun kha ram nih kum 18 cung an timi te kha Bible he zong khan aa kalhnak khom lo ca maw kum 18 tang kha va ngei lo ding timi zawn ah khan cun anmah nih duh khan cun anmah te nih ummi tu kha cu kan dah si. Khrihfabu nih biakinn le va ṭhat le vei tu kha si awk si lo ma cun nau ngei timi zawn ah khan nau a pawi ciami le a hring ciami te hna biakinn le ṭhat timi zong ah khan a biapi bikmi cu mah kha kha a minung va a ngeimi hna nupi a ṭhimi hna kha an palh tawn. Khakha nih khan nau an pawi komi zong kha ka pawi lo virgin ka si ti bantuk deuh khin an biak thlam a um tawn. Cun pa zong kha ma cu ṭhiamṭhiam an si tikah khan pastor te a kan palhpi lengmang. A kan palhpi lengmang tikah a biapi bikmi cu pastor zong nih hi cu thiang lomi nau an pawi komi hi cu ti a theih komi kha vei ah chungkhat si ruang le rualsan si pengtlang kha si ruang ah khan thlacam ding a thiangmi ṭhitumnak a tuah bak ding si lo. Maka kha Khrihfabu ahcun kal ning te um ve bantuk a kal ning te kha kal ve awk a si ko te kha ka ruah. Mah cucun keimah zong Malay ka rak um lio ah hin pakhat a fit ngai ka timi cu thlacamnak kha biakinn a thiang thlacamnak kha kan rak ngei lai kan ti i mah cu cun a vapa te nih khan timi cu a sa pawl a thiangmi ṭhitumnak cun kan ti ti hlah, thla tu kan camh ko ve ah kan hi kan thiang ti lo te rak ka ti. Mah cucu a fel bak ka ti cu pa cu a nangmah hi pei Pathian hmaika miding bak na si hi ti zong kha ka ti. Kha bantuk kha a biapi bikmi cu pastor te nih khan cu an va it le i lo le an thian kan hngalh hna lo cah khan anmah tu nih khan an chim ah a ṭha tiah ka zumh. Mah ka khan cu a hngalh pastor nih a hngalh ko sia khan cun vei ah a thiangmi ṭhitumnak kha cu ṭhitum lo a ṭha. Ai dawhnak bik cu tahchunhnak ah va ngei cia fa ngei cia ti bantuk kha cu thla tu kha va camh seh, thluachuah va hal piak seh la mu. Biakinn ah va si zong inn ah va si zong ah khan kha bantuk thlacamnak program te khan siseh law sihmanhsehlaw a thiangmi ṭhitumnak timi zawn ah khan cun vei si hlah sehlaw Khrihfabu kal ning cu a dam bik hnga ti kha kei ka hmuh ning si. A ṭha tuk hringhran. I kanmah Delhi i pastor pakhat kan upat ngaimi Reverend Van Biak Nawl nih cun anih hi a serious ngaimi si ve i ṭhitumnak a tuah hna lai ah hin a auh hna i an inn ah Bible bak Bible bak a namter hna i Bible cungah nan thiang maw thiang lo tiah a hal hna. I Bible nam bak in khan kan thiang an ti ahcun anmah nawl si ve cang ko seh. Thiang thiang lo ka biatak chim hna seh ti kha duh tuk ruangah a si. Kha bantuk tiang tiang kha kei cu ka hei ti bal lo i khiti tein kan hal i kha nannih kha nan thiang maw thiang lo dan khatnak nan si lai dan hnihnak a thiang ti awk nan ṭha la maw ti kan ti hna i kan thiang an kan ti ahcun sikni kan si lo tikah Pathian ṭih bu tein an chimmi si ko ti kha zumh kha hau ve tawn i voi tampi cu an chim ning in khan kan kalpi tawn i voi tampi cu Pathian hmai zongah kan palhmi zong um kho ko. Asinain hi kong ah hin Pathian hmai nak nakin minung hmai tu hi si deuh rua tiah ka ruah i Pathian nih ka cun theih cia ko hna i asinatein kan minung hawi nih an thian lo zia rak an rak hngalh ṭung i kannih nih a thiangmi bantukin kan rak let ṭhat hna tikah khan voi tampi kan teih kha kha zorter kan teih kha kha zorter i an kan zumhnak kha a zor tawn i minung lei sunghnak lei tu si deuh rua tiah ka ruah i Pathian caah khan cun a thiang kan ti hna le thiang kan ti hna lo kha ai vai dang lem hlei lai lo i theih cia dih mi si ko caah timi te kha maw ka zawn ah khan vun chim ka duh mi si. Ka ah hin pakhat tein vun hal ṭhan i pastor kong si caah ka vun rel lai mi te hi donghnak si cang lai. Kawlram lei caan zong tlai cang caah pastor te lawng nih maw i pumhnak ah thawngṭha hi an chim awk a si. Khrihfa upa le mipi nih teh thawngṭha hi chim khawh a si ve ha maw? Zaangfah tein. Siseh, makha zawn te kha biapi bak mi kha si. Khrihfabu pakhat ah kan umṭi tikah kha caan hmannak kong kha tu kan rak chim lengmang vei thlarau lei thil paohpaoh cu pastor hruainak in a kal awk a si kan timi kha si. I mah ca khan thlarau lei paohpaoh thawngṭha chimnak, Pathian bia cawnnak he ai pehtlaimi paohpaoh kha pastor hruai ning kal lai i mah cucun cheuhra cheukhat te hna le phaisa le financial lei paohpaoh kha Khrihfa pa hruainak an kal lai ti kha kan rak chim cang. Cucaah cun mahika zawn ah hin kan theih dingmi cu thawngṭha chim timi hi zapi te kan i pumhnak a simi zarhpi ni ahhin cun kan pastor te kanmah zong nih kan i bochan hna. Mah cucun kan i bochan hna i kan duh hna caah kanmah a kan cawnpiaktu ding Pathian bia chimtu ding kan lakmi hna kan si tikah khan mah kha kan lakmi hna nih khan thawngṭha kha kan chim ko hna seh law. Mah cucun tahchunhnak ah kha pastor nih khan ah zeikhum si zong ah tutan cu Bawipa zanriah he zong ai tong i cun Khrih ani hi tiah a ti i tahchunhnak ah khualtlung a neih khualtlung dang an rak Pathian rianṭuantu an rak tlawng maw silole Khrihfa pa upa chung zong khan bochanmi a um hna si cun amah pastor tu rian tu ka ser amah pastor nih a khah nang tuzar hi thawngṭha rak kan chimh ti tu khan kal sehlaw kha pulpit caan hmannak tu kha thawngṭha a thawngṭha chimnak program tu kha cu amah nih khan tlai dih sehlaw a ṭha bik hnga. Cun Khrihfa pa kha thawngṭha chim lai lo maw ti cu an chim ve ko lai. Tahchunhnak ah upama nithum zan pumhnak maw zarhpi zan pumhnak maw asilole innchung khuakhar kumsel pakhat khat ah maw khakha caan khan ngeihnak kha tampi ve ko lai. Cun zarhpi ni lila zong ah khan biatawi chimnak phunphai in maw asilole tehte khannak phunphai zong khan chim khawh peng khi a si ve ko lai cah khan a biapi bikmi cu khati kha kan bochanmi hna kanmah nih a kan hruaitu ding le thawngṭha kan chimtu ding ah kan thimmi hna pastor kha an um ko a si ahcun an ṭhut ve ko a si ahkhan cun mah kha khi member sawi phung hung chim i anih ṭhut kha ai dawh theng lo tiah ka zumh i Pathian bia cu an va theih deuh ko zongah khan tikhan thil kha kal ve cah khan a ṭha bikmi cu pastor hruainak khan i kal sehlaw thawngṭha chimnak kha mu khan pastor nih khan amah um lo maw asilo a baat deuh maw pakhat kha caah kha member sungin bochanmi anih nih Khrihfa pa nih maw mino chairman nih maw rak kan chim ti a ti siak kan cun mah kha cu chim ko seh. Sinain amah nih ti lo ah khan cun thawngṭha chimnak hi khual kan va ngeih i Pathian rianṭuantu hawikom khual kan va ngei tu khin cun a nangmah thawngṭha rak kan chim ti a timi kha cu aa dawh ka ti. Zeicahtiah khual va ṭhutter i mah a va chim lawng kha a ṭha ve ko nain kha kha ai dawh lo ka ti. Mah ca khan kha lo paoh khan cun kan pastor kha caan kan hmantermi kha ṭha ko ti te kha van in leh ka duhmi si. Zarhpini ahcun cun zan pum tu khan cun chim khawh si ko timi kha mu. Kha zong kha pastor hruainak a kal awk a si ti kha ka chim duhnak si. Si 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 atu i sia pawl nih a vun chimmi kha a biapi tukmi si Khrihfabu karhlannak ah hin zarhpa zingka ah a mi paoh ti ko sih pastor si lo i silo ah caan saupi Pathian rian ṭuan cangmi Pathian rian ṭuan cuahmah rihmi silo i zu hna ṭhuapahmi kuak hna ṭhuapahmi zapi nih kha pawl theihmi minung nih pulpit ah tu le tu thawngṭha an chim ahcun Khrihfabu thlarau lei karhlannak caah ṭih a nung i cun kan zor chuk fawn. Khakha i kan ralring ngaingai hau kha nih khan Khrihfabu ah a herh lomi buainak tampi duhsah duhsah tein chuahpi i Khrihfabu kehkuainak tiang a hring tawntu thil an si thlarau lei thil kha i Bible nih kal ning te kha an kan chimh mi um ko caah an kan chimh ning tein kan kal ahcun kan dam ko lai. An kan chimh ning si ko ti kan theih ko na tein kan pa a thi i a poi lo cu kan ti ahcun kan tuar ve ko lai. Kha bantuk te te kha i kanmah nih Pathian nih a kan pekmi fimnak hmangin thlarau fimnak hmangin kan thleidan thiam ngaingai a haumi zawn te an si ti kha keimah zong vun chim chih ka duh ve mi si. Tuzaan hi kan i nuam ngaingai kan biahalmi hi a tam ngaingai sia pawl zong a ba ngaingai lai ti hi Kawlram le cun zi pahra Ma cu pakhat pakhat ten ma chim ka duhmi cu makha zawn ah khan tahchunhnak ah Khrihfa pa zong khan bochan mi an tampi lai. Upama i Khrihfabu zong ah Khrihfa pa zong khan a thawngṭha chim a thiam tukmi le Pathian bia felfai te a chim khomi zong an ko lai. Sinain Khrihfa pa cu an tampi caah khan pakhat kha van thiah lengmang selaw a cheukhat nih khan kannih zong kannih zong ti kha um ve lai i ya kan Khrihfa pa lak man thleidannak kan ngei ko hi kan mino lak zong pei thleidannak kan ngei ko hi ti kha pastor kha an puh khawh ṭhiam ka si. Puh khawh ṭhiam si caah kha tu ka chimmi ah khan a lut i Khrihfa pa cu tahchunhnak a tlawmpal te a fel deuhmi zong um lai, fel deuh lomi zong kan um kho men ko. Kha ti a si tikah khan Khrihfa pa a fel deuh ti kan ruahmi le Pathian biatak a chim kho komi kan pek hna zong khan kha anih vial a pek, ya ka ya ka pek lo ti khi a ra ṭhiam dingmi ṭhiamṭhiam khi si ca kha tu ka chimmi kha pastor hruainak kha thlarau lei kong ah cu ṭha ko ka timi kha si. Ka lawm tampi ka lawm. A fiang tuk a fiang tuk tuzaan ni kan biaruahnak hi theipar zong a ngei hrim lai ti ka ruat i cun tuzaan ni kan bia kan ngaimi vialte nih nan i fianmi hmanh hi theipar ngeih si cang. Theipar ngeih si cang i nanmah nan Khrihfabu cio kal ning nan va thlen khawh lo zongah nan lungthin i ai fianmi kha theipar tam tuk phaisa tam tuk man phaisa in cawk khawh lomi hngalhnak hlawknak laksawng a si cang timi te kha kan hun chim ka duh i Pathian biatak a kan hrawmtu Reverend Dr. Paul Ceu cungah lunglawmhnak tampi kan nei i ka lawm tak keimah zong kan biaruahnak hmangin tampi thazaang ka ngah i thazaang ka la i thazaang nan la cio theo lai tiah zumhnak ka nei. Online na rak kan zoh i a kan share piaktu thazaang a kan pe pengtu hna nan cungah kan lawm tuk kan lawm tuk. Kan biaruahnak a donghnak lei ah kan vun kal ko cang hna lai i sia Paul zei maw biacahnak maw kan chimmi chungah na sia vun herhmi te zeiti maw in vun nolh na duh sualmi tete maw an um sual ahcun caan chikkhat te kan vun pek lai i kha dih khan donghnak lei kan kal te ko cang hna lai. Siseh, tampi lawmhnak ka nei. Tuzaan ah rak kan zohmi hna kan Bawipa Jesuh Khrih nan dawtnak le thawngṭha bia nan duhnak ruang a si timi kha hmasa run chim ṭhan ka duhmi a si. Khrihfabu kan ti tikah Khrihfabu cu kan zaten Jesuh Khrih nih I will build my church on this rock a timi kha universal church a si i zumtu vialte vancung ah min ai ṭial ciami hna vialte hi Khrihfabu khoika hmun kan um zongah khoika ram kan um zong bu khat kan si ko van ah ai tong ṭhan dingmi kan si. Itu ah kan rak ceih lengmangmi local church timi kha khua pakhat ah hmun pakhat ah a ummi tete i ṭhithruainak kong kha tuzan ah kan rak chim tik zongah khan Khrihfabu pakhat le pakhat i ṭhithruainak zong kha ai lo cio men lai lo. Sihmanhsehlaw kha zongah khan Bible he ai naih bik bak i kan kal kha a ṭhami si. Cun Bible nih khan tahchunhnak ah hihi tuah hlah seh a timi kha tuah hlah seh a timi a um lo paoh cun mah kha Pathian nih a khonh pakhat a kan pekmi exceptional pungsan khan ruah zungzal ah khan a ṭha ti kha van chim ka duh i Khrihfabu cu a lu bik kha Jesuh Khrih si. Cun Khrihfabu ah thlarau lei thil ah hruaitu bik cu pastor si. Mah cun sawva lei ah vawlei lei thil kong he pehtlai in financial le a hruaitu bikmi cu Khrihfa upa an si timi kha kan van chim tik zong ah khan minung tampi nih khan kan kal ning le kan hmuh ning kan um ai lo lomi zong kha tampi cio lai naten ai neih bik cem Bible he tu khan kal ko hna usih ti zong kha van nolh ṭhan ka rak duhmi si. Tuzan ah kan chim sualmi a um a si ahcun a cu ka zawn te cu cutin si ṭung zeitindah a si timi kha biahalnak zong in rak ti ṭhan te law Bible ai neih bik cun khan leh khawh kai rak zuam lai. Cun kan chimmi kha Pathian bia a ṭhami um si cun nan zate caah thluachuahnak a cang hram ko seh timi khan hi chim bu in ka bia ka donghter. Tampi lawmhnak ka nei. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Kan ngaitu nan siah Pathian bia kan hrawmtu nan siah nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hmaizarh cawn ning zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Bye bye.